tungod sang pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Time check, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. May hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kag kung sidin man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Ang inyong makaupod kong Sabado sang hapon, si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-up na nakitag tub-tub taknala sa isang sininga hapon. Kagita man ang pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Makita niyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong kuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. At daw subong sang Sabado, Nobyembre 6, tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown, 49 days to go before Christmas. Kagliton kita sa aton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod, ginpaidalom sa Alert Level 2 matapos ginklaro sang Department of Health Region 6. No, sang tinalikdan to kita ang nakabaton sang alert level from the national government. Mismo sa IATF, no, nga kita yara sa Alert Level 4 status, which means nga nag-boat silingon sina ra kita gyapon sa mataas nga kaso sang nasiling mga COVID-19. But ina no sang ang inang record sang level 4 status sang nagligad pa na nga 2 ka simanang nagligad. O but subong kita nakabato na sa tagpila na lang ka mga kaso sang COVID-19 cases every day. No, so nagapakita sina nga may mga progress o kung may mga improvement when comes sa mga COVID-19 cases. No, nagapakita kita diri sa syudad sa Bacolod kay nga atong vaccination rollout kag ang vaccination program sang syudad sang Bacolod sige man. O, so dito wala naman sang dako pagid nga palamangkutanon, no, kay tungod you are vaccinated. Layo kita sa katalagman kag sang pagpanghalit sa nasiling nga COVID-19. Kag sa dugang pinatong mga balita sa lokal, bangod sa pagpangimon, babayi patay matapos ginbuno sang live-in partner sa syudad sang Sagay. No, ang isa ka 19 anyos nga babayi no sa may St. James Village sa barangay Old Sagay sa syudad sang Sagay. Sa tinalikdan na gid nga gabi. Ginaaligar nga ginbuno patay sang iyaning nga live-in partner nga nag-edad sang 21 anyos. So base man sa investigasyon kag sa impormasyon nga nabato sa mga kapulisan, tuga ini sang pagpangimon. Kag sa dugang paginato nga mga balita sa lokal, ikatatlo nga sa most wanted level sang Calatrava, arestado. Ang ini nga suspitsado arestado matapos nga nakapalagyo ini sa kaso nga murder sa tong tuig 2019 kag nadakpan pag ini siya kag napasakan man sang kaso sa paglapas man sa nga comprehensive law no sa mga kon na illegal na possession of firearms sa nga nagligad man nga tuig di subong nga tiklo ang nasiling nga persona. Ato na karon ni baluon ang ini nga mga balita sa patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kagalitong kita sa mga balita national. Pilipinas isa sa mga pungsod nga nagapamatok sa coal sa COP26 sa Glasgow. Sa Glasgow, Scotland. Matapos din nga pamalabagan sang una pa ini ang pungsod Pilipinas. Mas nagarely kita no kung isipon naton sa aton diri nga mga natural resources. Kag mismo sa mga aton diri nga mga dunang manggadman, no? Nagasalig kita dire. Kag pila ni ka mga posibleng nga
bulig sa aton when comes sa kuryente kag mismo sa enerhiya o sa mga sources bala kaangay sang mga hydrothermal kag mismo sa kung sa geothermal no ti ang coal isa ini sa mga ginabawalan man sa biskading kang bahin sang kalibutan kay tungod man ang coal isa ini sa pinakamahigko nga fossil fuel. Okay, ang coal dante isang tagpila pa ni ka mga millions of years daan no nga ginapang quarry ini ka ginapang kutkot man o kaga makatuga man ini isang madasig nga combustion bala no kay ang coal do uling man ini itsura pero galing ang iyan nga resulta hindi manami no isa ini sa contributor sa air pollution. Isap na nagapadayon ng COP26 ako ng Conference of the Parties o sa tanan nga mga katapo man sang United Nations sa bahin sang Glasgow, Scotland. Padayon ni ang ila ning pagsinapol kag mismong pungsod Pilipinas isa sa mga 40 ka mga kapungsuran nga nagapamatok man o kon nga hindi pagpasugtan ang coal mining o kon ang paggamit sang coal sa pila ka mga industriya. Kaya sa duga paginatong mga balita sa National Contact Tracing Team sang pungsod dapat pasanyugon suno sa mga health experts. Even though nga subong kita naka-eksperyensya na sang manubo nga mga kaso kada adlaw sa bugos nga Pilipinas. Even though nga nakalabot na kita sa 2.8 million nga COVID-19 cases all in all. But still naganubo pagyapon ang aton nga mga cases pero ang sabayan sa mga contact tracers dapat ni sila tagaan gid sa nga nagakaigo nga tensyon kag dapat man ni sila tutukan kag suportahan kay kung isipon naton sila ni mismo ang naga-identify kag nagatumod sang mga posibleng nga mga nakontak sang COVID-19 positive patient. So kung sir pa tani ang mga contact tracers subong padayon kag nagadamo man ni ang ilang numbers tungod ang workforce sa bahin sang contact tracers majutay lang. Tagpila daan, tipila ka sa per ratio daan, 1:100 man ni sila sa ilang obra ang mga contact tracers. So dapat tagaan kag pasanyugon pag ini ang sa programa sa bahin sang mga contact tracers. Kagsulog kami na itong mga balita sa Balita International. Environmentalist nga si Greta Thunberg nagpayag nga isa ka palpak ang UN Climate Change Summit. Kabalo naman kita kag kung sino ni si Greta Thunberg isa ini ka environmentalist kag advocate man. Advocate man when comes sa palibot naton. No, sila ning mga advocate sa climate change nga nagabawal sa mga posible grabe nga mga negatibo nga mga impact sa mga makatuga sa polusyon kag makadamage sa nga palibot. Para sa kay Swedish campaigner nga si Greta Thunberg para sa iyang pagtan-aw ang pagsinapol sa nga COP26 kon sa UN Climate Change Summit isa ini kuno kapalpak. Sa ilay ang mga pagtan-aw ng mga environmentalista no sa bahin didto nila may ari nis lang ang mga panan-awan kag mga insights man na nungod sa pagpatigayon sang nasiling nga UN Climate Change. Amoy na mga mainit kag mga nagapangunang mga balita kag posibleng magaluntad samtang nagapangalaga ng Bobo Reports Afternoon Edition. Time check 49 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang hapon this time. Ato na balikan ng patrol kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Ato na kuha ng update sang pagpamuno no sa tunga sang mag-live-in partner sa syudad sang Sagay. Kaya sa pagtanaw sang mga kapulisan kasi ilang investigasyon tuga ini sang pagpangimon. Sige, chikaran na to na patrol ka upod sa kay Bombo Gracelyn na Lubaton. Ato na ni ibaloon ang dugang pagid nga mga updates tuhoy sa sini nga insidente. Grabe man subong kay sa amo na ni kapigado no. Ara pagyapon ang pagpangimon. Imbes nga tutukan na lang gid kung paano makalampuwa sa kapigadohon, ang pagpangimon pa ang ginapasulabi. At sige, chikaron na nato ng patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andrew. 19 anyos nga babae patay matapos bunon sa iya live-in partner
sa syudad sang Sagay, Bombo Andrew. So, especially natabo ining stabbing incident sa St. James Village, Barangay Old Sagay. Ang biktima dire amo si Mariju Adolfo, no? Marihu or Mariju Adolfo, kag ini siya may live-in partner. Nga ang live-in partner ya amo ang suspect nga si Kent Joseph Catalbas, no? Kent Joseph Catalbas nga nagayedad sang 21 years old or 21, no? Residente man sang nasambit nga lugar. So base sa investigation Bombo Andrew kag sa pagpakigangot naton sa Deputy Chief of Police sang Sagay PNP nga si Lieutenant Abondo Diaz, ang biktima ang nakita na lang no nila sa duta sa kasagingan nga nagahigda kag madamo sang pilas no sa nagakalain-laing nga bahin sang iya sining nga lawas. So Mambo Andrew, ang suspect nga si Kent Joseph gindalaya ang iya nga live-in partner sa kasagingan kag dito ginbuno gamit ang kitchen knife ug kutsilyo. Mambo Andrew nga naga takos ni 1 inch no from head to tip or handle to tip, Bombo Andrew. Kalaba, no? So bali Bombo Gracelyn, bali din gid man ni ang igo sa ang biktima. 19 anyos ni ang iyang live-in partner, no? Ka mga bata pa, no? Yes, kung mga bata pa sa ila, kag kung mga bata pa bala Bombo Andrew tidasig bala magsulod ang natawag nga pagpangingon di makontrol, no? So, amo ni guro ang nag-trigger man nga ginpataya ini nga live-in partner, yeah. So, Andrew, ang natabo nga pangbuno, no, ang nagresulta sa madamong apilas nga ginagom sang biktima. So, amo to nga dead on arrival siya sa ospital kay gindali-dali pa yung dala sa ospital Bombo Andrew. Gintinguan pa nga i-revive ni gali ang 19 anyos ni nga babaye. Yes, no. According sa pagpangusisa sa atong mga kapulisan, gin-force ini, no? Ang ining si Mariju Adolfo sang iyang live-in partner padulong sa kasagingan. Kag dito ginbuno posible nga nagbato ing biktima kay may pilas man Bombo Andrew. Ang suspect nga naagom sang aton sang biktima pila ka mang kapilasan. Wala Bombo Andrew na specify kung pila gid apang multiple, no? Mga fatal stab wounds. Sa mga saka nagakailaing nga bahin sa iya sining nga lawas sa Bombo Andrew. Okay. But this time ari na no na aresto gilayon ang iya ning live-in partner nga 21 anyos ng edad Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, no pagkatapos kid sang krimen nga naginhimo sang suspect nga si Kent Joseph, nagpadulong ini siya sa iya balay kag didto na nago, no? Kag ang pursuit sa iya or hot pursuit operation ang ginkandak man dayon sang tropa sang Sagay PNP kag dito siya nadakpan. So baligin sino nakakita gani liwat Bombo Gracelyn sang sang biktima, no? Ang paano ini natukiba ng iyang bangkay? So, Bombo Andrew, according sa investigation, no, ang mismo iloy sang biktima amo nakakita sa iyang bata nga nagahigda na lang sa duta sa kasagingan nga. So, bali may tuyo gali ning taguon sang live-in partner yang bangkay? So, Bombo Andrew, wala ta na mapamangkot no kung tuyo maging taguon pero dito bilin patay ang victim more or less 15 meters away no sa ila sining nga puloy-an. Okay, so balik mga bata pagali no nagapuyo na ini sila gali. But Bombo Gracelyn, subong no ang suspect aran mismo sa kustodiya sang Sagay City kag kaso nga pagpatay o murder gini gali. Yes, Bombo Andrew. So ang pamilya sang biktima ang willing gid magpasaka sang kaso. Okay, sige no. So kamusta ang investigasyon sa mga kapulisan? So, Bombo Andrew, pamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Sagay PNP na si Police Lieutenant Abondo Diaz. Ang natabuon sa kagabi, dito sa may St. James na Balihaw, sing na sa Katusol Suday. May insidente kita dito kagabi at around 9:50 info received by the station. Okay. May stabbing incident. So immediately, elements of the station responded to verify the incident or information.
No, actually, I was there kagabi, no? Yes, sir. Sa area. Mm-mm. So dito mo, ang info nga may stabbing incident, kita sa confirm, paabot namin dito, area may ara magig. Mm-mm. Tapos dito kagabi, nakita na mo ng victim, ara sa kwan, higa sa duta. Mm-mm. May kasabihan. Gwa na sir sa balay, sir? Nagwa sa balay sa likod na sa likod na so punta na sa sang area sang housing. Oo. Tapos buhay na to pamalay, dulong na dito ng area. At house siguro, more or less sa 50 meters, siguro ang kalayon sang katapusan nga balay. Okay. Yes, sir. Oo. So, sir, ano ang sitwasyon sa victim, sir? Guide siya, no? Paabot ko ito, ginakuha na siya sang rescue, ginatatap. Oo, sir. After which, ginkarga siya sa stretcher. Nagaw sa dala sa Alfredo Marañon District Hospital. Okay. So, sir, kamusta ang victim, sir? Napabot ito, no, the victim was declared DOA by the attending physician. Okay. Sir, sino ni ang ginalantaw nga suspect, sir? Ang suspect, si Kent Joseph Catalbas. Iyan ni live-in partner yaman eh. Okay. Anong, sir, ang rason kung aging buno niya ini iyang live-in partner, sir? Ang nakita ko din sa, sa report, sa nga itong investigator on case, selot siya, imon. Dugay naman ini sila, sir, nga sa upod. Wala pa man nabutang kay ang little before, wala ko pa mabaton. Okay. So, sir, ang ila, sir, na balay, sir, is lapit lang man dira sa insidente, sir? Lapit man lang kay ang aton nga ang suspect nga true at pursot, no? Ay, okay. Wala. Nakarga na siya sa patrol, no? Ginakob, arrest na siya kagabi. Ang police officers. Mga kung dito sa balay sa suspect, mga more or less, mga 100 meters, siguro 100 meters. Lapit lang gali sa area ko sa diin niya tinimo. Oo. Yes. So, sir, nadakpan sa gilayon niya ang nasuspetsado, gindala siya dayon yung sang patrol ninyo. Yes, dala siya, tapos gin-detain siya. Detain siya sumong eh. Okay, so sir, pasakaan siya sang kaso, sang pamilya, sang babae? Yes, kay gabi madari ang nanay sang victim. Kasi maginonanon sang investigator on case. So sir, ako, yaman sir, nga ginpatay niya, iya si living partner, bangod sa selos? Wala ma'am, di na mo na siya mga pamangkot ma'am. Okay, pero subong niya, aplastado na sir nga pasakaan na ini siya sang kaso. Yes ma'am, kailangan mo ma'am, kada... Bobo Grace Lane. Mamo Andrew, so amo to ang investigation, no, nga disclose sa Sagay PNP. Insakto na, no, kay at least na aresto gilayon ang suspetsado base bala dugay na nisla, may mga komosyon na nisla before because ang jealousy o kung pagpangimon Bobo Grace Lane. Yes, Bobo Andrew, kag maliban sa armas, no, nga kutsilyo yung gamit, may armas pagil sa muning M7, M7. Amo ginadama budlay, no, kay especially kung ikaw ara na sa tion bilang amo na ni bilang imo nga ginabatsyag. Way ka na nakapaminsar kung ano ang resulta, no, mangin maayo bala o kung hindi kitungod nga nagakitid ng imo nga pinsar, di mo na bala mapaminsaran sang insakto kay naano ka na, no? Kung saan pala kadalman ka na doon nakapula ng imo nga una-una sang malaing nga bagay, ti mo na imo nahimo ang pagpatay, no? Ti subong ati ari na siya kag murder gini nga kaso ng ipasaka siya, no? Imbes nga kabata pa siya Bobo Grace Lane, no? Ginalitan niya ang iyang kaugalingon ng buwas damlag yagin utod ya. O kung gindulay ang iyang buwas damlag Bobo Grace Lane. So, Bobo Andrew, amo na ang mahimo pala, no, sang tungman nga pagpangimon, especially mga bata pa na sila. So, correct. Wala paguro nagtubo gid ang buot. Amo gid na, no? So dapat mismo mga ginikanan, ragid sila mismo magapatunga man, especially ilang mga kabataan magsulod sa isa ka relasyon. Bobo Grace Lane, madam, mo gid nga salamat.
Yes, Bombo Andrew, ini si Bombo Grace Lynn Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Madam mga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobato, no, live sa patrol matapos gindulo sa to ng latest update sang nasilining stabbing incident sa syudad sang Sagay. Di kinatanaw to ang rason sang pagbuno patay sa isa ka 19 anyos nga babaye ang pagpangimon. O, sa mga bata pa, no? 19-21 anyos ang involved sa sining insidente. Sige, no? So bantayan na ito. Nanduga pa yung mga update. Standby ka mo kaya rin natin nga Bombo News Center. News Center, please come in. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-6 na sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Ang autoridad nakapagtala na agad ng halos 10,000 ng mga violators sa unang araw pa lamang ng implementasyon ng Alert Level 2 sa Metro Manila. Sa ating COP26 update, ang Pilipinas, maliit ang papel sa COP26 Summit pero malaki ang impact sa climate change ayon yan sa isang environmental group. At sa ating international news, 8 na italang patay habang 300 naman ang sugatan sa nangyaring stampede sa isang music festival dun sa Houston, Texas. Maliwakang manhunt operation naman laban sa suspect sa massacre sa Camarines Sur, ipinag-utos na ni PNP Chief. Mga nasawi naman umakyat na sa 5, isa kritikal. Sa ating balitang palakasan, NBA defending champions Milwaukee Bucks at tutungo sa White House sa Martes matapos na imbitahan ni US President Joe Biden. Pero minalas naman sa laro kanina laban sa New York Knicks. At sa ating entertainment news, pagbati patuloy ang pagbuhos sa panalo ni Maureen Montaigne bilang Miss Globe 2021. Bago sa detalye kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakapagtala na ng mahigit 9,000 na quarantine violators ang mga otoridad dito sa Metro Manila sa unang araw pa lamang ng pag-implement ng quarantine status na mas mababa kumpara dati dahil Alert Level 3 ibinaba sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Base na rin ho ito sa talaan ng Philippine National Police. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na nakapagtala ang mga otoridad ng kabuang 461 na quarantine violators. Yan ay sa ilalim ng Alert Level 2 status. Ngunit nilinaw ni Eliazar na ang bilang ay mas mababa kaysa sa 9,746 na daily average quarantine violators sa nakalipas na 20 araw o mula noong Oktubre 16 hanggang Nobyembre 4. Dagdag pa ng pinuno ng Pambansang Pulisya, 9,461 at yan ay 10% ay curfew violators na may mas mababa ho ng 24% average curfew violations. Noon pong Alert Level 3 pa ang status ng Metro Manila. Gayunman binigyang pansin ng opisyal ng pagtanggal ng curfew hours sa Metro Manila at maliban pa nga doon sa mga LGU na nagpapairal pa rin ho ng curfew para sa mga minor de edad ay nasa Alert Level 2 ang Metro Manila at kinakailangan pa rin ng masusing pag-iingat. At tatagal hanggang sa mga susunod na araw, 21 ho ng Nobyembre, ang naturang implementasyon. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update! Iginiit ng environmentalist na si Attorney Angela Consuelo Ibay ang kahalagahan ng pagdaraos ng Climate Change Summit kada taon at iba pang mga kahalintulad na aktibidad. Ayon kay Ibay, ang head ng Climate Change and Energy Program ng Worldwide Fund for Nature Philippines, anumang hakbang para sa paghahanap ng solusyon sa problemang dulot ng pagbabago ng panahon ay importante at napapanahon. Dito umano namumulat ang marami ukol sa global action na kinakailangan para sa pangangalaga sa ating kalikasan. Pakinggan natin si Attorney Angela Ibay.
Yung mga malalaking siguro contribution, a more recent one would probably by nga yung Paris Agreement. Kasi doon po na-enshrine po yung tinatawag na temperature goal. Na sana hindi tumaas ang ang temperatura ng ating mundo beyond 2 degrees, but as much as possible limit it to 1.5. And currently nasa 1.1 na po tayo na degree warming at nakikita na nga natin ang effect ng 1.1 degree warming. What more pag going beyond 1.5 and more than 2. And ang projection nga po 2.7 na nga base doon sa mga sinubmit na ng mga bansa. Kaya talagang kailangan po talaga na magsama-sama po tayo para magkaroon ng mas mainam na solusyon dito sa problema ng pagbabago ng klima. Binigyang diin din ni Ibay na bagamat isang boto lamang ang bilang ng ating partisipasyon sa Climate Change Summit, mahalaga pa rin marinig ang tinig ng mga Filipino. Sinabi pa niya sa Bombo Radio na isa ang Pilipinas sa mga bansang pangunahing apektado ng matinding epekto ng pagbabago ng panahon, kagaya niya ng pagtama ng malakas na bagyo at iba pang kalamidad. Muli ating pakinggan si Attorney Angela Ibay. Ang climate change, yung pagbabago ng klima, talagang nakikita na po natin, nangyayari, nararamdaman. Lalo na sa atin dito sa Pilipinas na isang tinatawag nila vulnerable country. In fact, hindi tayo laging natatanggal sa listahan ng mga bansa na most vulnerable to the impacts of climate change. At na ang nakikita natin diyan ay yung sinasabing impact ng extreme weather events, so yung mga bagyo na malalakas na mukhang parang mas dumadami at mas lumalakas, no? At yung mga, kung hindi man ulan, sa mga ibang parte naman ng bansa, talagang tagtuyo. So, yan yung mga malalaking sintomas or sinyales na nakikita natin, no? And then sa ating mga isla, yung karagatan natin, dahil nga sa init ng atmosphere, umaalsa na siya, no? Nagkaroon ng sea level rise. So ito proven na siya or nakikita na talaga ng mga scientists. So this year nag-issue pa nga ng isang working group report ang Intergovernmental Panel on Climate Change. Ito po isang grupo ng lahat ng mga scientists, at in fact may 3 Pilipina na siyentista na kasama po na authors po na itong report, na talagang nagtingin sila ng mga peer-reviewed research across the world, at yung sinasabi nila nga na ang pagbabago ng klima ay nangyayari, at unfortunately yung mga signs nito mas nagiging intense at mas nagiging frequent, at hindi na natin may pagkakaila. So importante po talaga na isang bansa tulad ng Pilipinas na may isang boto pa rin tayo. Kahit sabihin mo maliit tayo na bansa, isang boto pa rin tayo doon sa kung ano man pagbobotohan dyan sa negosasyon. At therefore, madami tayong pwedeng ilatag, no? At isabi na base sa ating experience na dapat mailagay po dyan para ang pag-aksyon dito sa pagbabago ng klima dapat matupad. Hindi lang sa ating bansa, pat lalo na sa yung mga malalaking bansa na makakatulong po na magbigay po ng pinansyal na support para sa mga vulnerable na bansa tulad ng Pilipinas, at mag-reduce rin po sila ng kanilang emisyon, kasi yan nga naman ang pinagsimulan po nitong problema nga ng pagbabago ng klima, kasi nga yung emisyon ng mga malalaking bansa napakalaki historically, no? At dapat ibawasan. Pero tayo may karapatan rin at may responsibility rin ng Pilipinas na mag-reduce rin ng base doon sa ating nationally determined contribution. Inyong napakinggan si Attorney Angela Ibay sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Sa dagdag pa nating mga balita, tunguhin natin ang aktibidad ng Pangulong Rodrigo Duterte sa mga oras una ito, sapagkat si Pangulong Duterte pala ay nandiyan sa Surigao del Norte. Ano kaya ginagawa ng Pangulo doon? Mga aktibidad, mga update dyan sa lakad ng Presidente. May balita si Bombo Raymond Pinasa. Bombo Dennis, Bombo Jeng, katapos lamang yung aktibidad ni Pangulong Rodrigo Duterte sa bahagi ng Surigao del Norte, kung saan pinangunahan ito ang inaugurasyon ng Siargao Island Sports and Tourism Complex, agad din yung katangnan
Kabituunan Bridge System. At dito ay nagbigay nga ng mensahe si Pangulong Duterte at kabilang sa kanyang pinagtuunan ng pansin ay yung pangalaga sa kalikasan, partikular sa bahagi ng Siargao. At sinabi ng Pangulo na huwag daw papayagan ng mga taga-Siargao na mabastos, maabuso ang kanilang kalikasan kahit sino pa man, partikular sa usapin ng illegal na pagmimina o sobrang pagmimina. At naungkad din ng Pangulo ang usapin ng political dynasty at sabi niya ay hindi mawawala ang political dynasty sa Pilipinas hanggat hindi nakakaroon ng pag-amyenda sa ating saligang batas. At marami pa siyang mga pinagtuunan din ng usapin. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. No offense intended. Papareho-pareho mata. Pero kanang provision sa Constitution about political dynasty, really yun na mulusot baske kung saon. Because most of the, if you convert it into a constituent assembly and allow Congress to initiate changes in the Constitution, di gina mulusot. Not because we do not want it or we want it, pero ang mga tao, from my experience, sa basa ko ang mga ganay nagkakaya, sagot ka page sa mupod sa ako, batang ako, kuhan lang noon, tulo lang. So, ang mga tao, sa akong paghawa ng kong mayor sa naka 3 terms ko, gingnan ako mga tao, patawag na ko mga barangay, mamili na ta o muili sa ako. You know, diben sa leader sa among grupo, ugpong. Bombo Raymond. Unanimous yun si Inday. Una sa congressman, ang mga barangay captain, kadaghanan, gusto po si Pulong. O grabe ko sang vice mayor, ang nagbuot ana noon po, ang iyang igsuon, ang maguwang si Inday. Mga si Sebastian, muna sigig anhidere, mag-surving. Mapalitaan na lang ako sa mga pulis, nga niya ang imong anak kare, may kauban, nga babae, o siguro, maminyo na na. Wa man, kay pagsunod o balik kare, tawag na po ang pulis, na imong anak kare, lain naman po yung kauban. Pagsunod balik, lain na po yung kauban. Kaya na kong pulis, dili na maminyo. Huwag mo na'y ahantod karon. Ang gugmaan na is serving. So I would not really be surprised to hear my son coming back and forth. Well, because you have a beautiful place. I heard a little while ago about verdant green. Guwapo kayo. Do not allow anybody to despoil your environment. Ayaw yun mo sugot. Pasag din ang kuhan niya, total ang kuhan nga rin mining, layo naman. Any other human endeavor that to degrade, wala nang pasang speech, sa inyong kagwapo sa lugar, pristine and
ang inyong negosyo nga rin ang surfing man. I-enhance na lang ninyo na. But do not allow anybody to tinker anang inyong mga kahoy niya. Ayaw, sayang kayo. Nagtanaw ko. Naibog yun ko. Tinuod lang. Muna nga yan hiko kay nakasaad ko kang vice mayor. Kang governor. Kanang na ako'y isulti sa inyo. Do not, I said again, be offended. Ayaw mo ka-insulto because it has nothing to do with you. It is really the political practice. Yung inyong profuse pasalamat sa ako, okay man na. That is why I come here and ura ko og usa ka tawo nga nanghatag pa. You know, ang kanitanan inyong nakita, kwarta ninyo. Ako lay ka-distribute. Muman gani, it is not mine to give. It's appropriated in Congress and it passes my hand. So I approve it and the implementation follows. Inyo ni ayaw kayo mo pasalamat sa ako kay gamay raman ako nga rin usap raman ka pirma. But the bulk of the human toil, ang katong mga tao nga gasimento gabuhat aning inyong building. Sige kog tan-aw. It's really the work of a few individuals dire nga nagbuhat ani nga mo'y gahago. Sila mo'y atong pasalamatan. Kami kuan lang may political environment, dua-dua lang. Pero kanang among pagkadaghan po, kanang dynasty issue. It's contrary to human behavior. Wala mo sugot na lang. Ang mga tao mapod mo inuni mo pamili na moglain kay tiguang na ko. Moingon naman po sila na iusanin mo ka Duterte. So, mga kita na tinuod lang, ang kaning mga disbelieving, kaning mga media, maduwat about criticizing or talking about dynasty. Unless you change the whole picture, unless you change the constitution, unless you change the culture, pwede pa siguro. Pero ani lang yan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte Bombo Dennis Bombo Jane sa katapos lamang kanina na aktibidad kung saan pinangunahan nga niya yung integrasyon ng Siargao Island Sports and Tourism Complex. Ganyan din yung katangnan na Kabituuna Bridge System. Okay, so yun yung kanyang mensahe, yung Diliman ta Bisaya pero Ilocano ta Bombo Dennis Bombo Jane. Pero ang binabanggit ng Pangulo rito, i-correct mo ako Bombo Jane. Ang sinasabi niya kanina ay yung pera ng ginastos yan, wag daw siyang pasalamatan sa mga proyekto dahil yan naman ay pera ng taong bayan, gin-appropriate man sa Kongreso, gin-approve,
then ginimplement. So ang pasalamatan daw yung bawat isa na talagang nagtrabaho physically, nagbuhat, nagmasa, mga semento para maipatayo yung kanilang proyekto. At siyempre meron siyang binabanggit kanina doon sa issue ng political dynasty. Kanyang binabanggit, dinepensa niya kung bakit yung anak niya si Inday Sara Duterte, ang Davao City Mayor, ganun din yung si Pulong Duterte, bakit kumbaga parang silang mga anak niya ang parang nandun pa rin at sabi niya survey, yan ang gustuhan ng tao, Bombo Dennis, Bombo Jane. So ang sinasabi niya ay hindi niya kasalanan, hindi kasalanan ng sinuman na mayroong pa rin mga kung maituring man na political dynasty dahil yan ay nandun pa rin sa ating sistema unless na ito ay gikoreka o kaya ay kumbaga amyendahan, lalo na yung ating saligang batas sa Bombo Dennis. At siyempre kanyang pinalalahanan yung mga taga Surigao na particular yung sa Siargao Island na huwag hahayaan ang sino man na kumbaga sirain ang kanilang napakagandang kapaligiran, kalikasan, dahil eventually, ito naman yung kumbaga parang nagbibigay din ng kabuhayan sa kanila at ito ay pinupuntahan ng mga turista, Bombo Dennis, Bombo Jane. Ano, Bombo Jane? Tama? Tama. Correct, Bombo Raymond. Yun talaga ang ponto ng sinasabi kanina ni Pangulong Rodrigo Duterte. So pwede na ako makonvert na Bisaya, Pod. Pwede na. Ayun. O yan, yung naging bahagi kanina ng aktibidad ni Pangulong Duterte at balik na rin siya ng Davao City at by next week, Monday, ay saka siya babalik naman sa Metro Manila para sa kanyang ibang mga aktibidad. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, iminungkahi naman ng Department of the Interior and Local Government ang pagpapatupad ng walang bakuna, walang ayuda policy sa mga miyembro yan ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps na wala pang bakuna. Sa isang panayam, sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na iminungkahi ng kanilang kagawaran sa Department of Social Welfare Development o DSWD na idagdag ang nasabing disincentives bilang isa sa mga kondisyon na hihingiin sa mga hindi pa nababakunahang mga benepisyaryo ng Conditional Cash Transfer o 4Ps. Ito ay dahil anya marami pa sa mga miyembro ng 4Ps ang hindi pa nababakunahan at ayaw magpabakuna laban sa COVID-19. Paliwanag naman ni Malaya, sa kabila ng mga naisabatas ng mga kondisyon sa 4Ps, ay pinag-aaralan na ng mga abogado ng kailang kagawaran ang legal issues ukol dito dahil kasalukuyang nasa public health emergency ang ating bansa. Magugunita ang kasalukuyan ng pinagpupulungan ng pamahalaan at ng Interagency Task Force ang pagpapatupad ng mandatory vaccination para sa ating mga kababayan na hindi pa nababakunahan laban sa COVID-19 virus. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Pinapayuhan ng Department of Health ang publiko na maging maingat pa rin dahil lagpas na naman sa 2,000 ang naitalang kaso ng COVID-19 at eksaktong bilang ho ng naidagdag sa talaan ng Department of Health ay 2,656. Higit na mataas ho ito kumpara sa mga nakalipas na araw na mahigit lamang 1,000 ang naidaragdag ng mga bagong kaso. Dahil ho dyan ay nasa 34,866 ang mga aktibong kaso ngayon. Ito mga nilalapatan ng lunas sa iba't ibang pagamutan sa ating bansa. Sa record naman ng mga panibagong binawian ng buhay, 154 ang naitala ng DOH. May kabuuan na tayong 44,239 na fatalities dahil pa rin sa COVID-19. Pero magandang balita, may mahigit 5,000 tayo na mga bagong gumaling mula sa naturang sakit at sa kasalukuyan meron na ho tayong total number of recovered patients na 2.7 million mahigit batay sa record ng Health Department at yung total cases nga sa ating bansa ay 2,800,621. Pinagbabawalan pa rin na sumakay ng pampublikong sasakyan kahit na kasama nilang kaya mga magulang o tagapag-alaga ang mga minor de edad sa National Capital Region. Ayon yan sa Department of Transportation o DOTR.
Ito ay kahit pa pinapayagan na itaas sa 70% ang capacity para sa mga pampasahero sa mga pampublikong sasakyan. Ngayong lumuwag na ang protocol ng quarantine dahil sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Sa isang briefing, sinabi ni Transport Assistant Secretary Manuel Gonzales na wala pa rin guidelines mula sa mga otoridad sa transportasyon na usapin. Ang kapasidad para sa mga linya ng tren ay ang mga piling public utility vehicle sa riyon ay itinaas naman sa 70% mula sa 50% noong Nobyembre 4. Sa nakalipas na 2 araw, pinagbabawal ng AAOI Act ng mga enforcers natin na magdala ng bata na magsakay kasi wala pa namang guidelines na inilabas ang pamunuan sa transportasyon. Nauna na nga pinayagan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA nung kalagat niya noong Oktubre ang paglalakbay ng mga minor de edad sa Capital Region. Natahanan ito ng 3 million katao basta't may kasama silang mga guardians. Ngayong lumipat na ang Metro Manila sa Alert Level 2, pinapayagan na rin ang mga minor de edad na lumabas at pumunta sa mga establishment at malls anuman ang status ng pagbabakuna. Samantala, minungkahi ng grupo ng healthcare professional sa gobyerno na palakasin pa ang sistema ng contact tracing dito sa ating bansa nang ngayong mas mababa na ang bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 kumpara sa mga nakalipas na buwan. Ayon kay Dr. Eileen Espina, committee member ng Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19, na panahon ngayon upang tutukan naman ang kakayahan para sa contact tracing lalo pat ito ay hindi naging maayos na nagagawa sa mga nakalipas na pagkakataon. Sinabi pa nito na sila sa naturang grupo ay patuloy ang pagpapaalala na hindi ibig sabihin na bumaba na ang mga kaso ng COVID-19 sa Kamaynilaan ay ibababa na rin ang alert level at magiging kumpiyansa na sa kasalukuyan kalagayan sa ating kapaligiran. Nananatili pa rin anya ang panganib na dala ng COVID-19. Samantala, hinikayat din ni Espina ang lahat na gamitin pa rin ang panahong ito para makapagpabakuna. Ito yung laban sa COVID-19 para makamit na ang inaasam na herd immunity sa buong bansa. Bombo International News. Umakyat na sa 8 ang patay habang 300 ang sugatan sa nangyaring stampede sa isang music festival sa Houston, Texas. Sinabi ng mga otoridad na maraming tao ang nasugatan matapos ang ilan sa mga manunood ay sumugod sa entablado sa Astro World Festival sa NRG Park ng lungsod. Numagsa ang maraming tao nang mag-perform sa stage ang rapper na si Travis Scott. Tinatayang nasa 50,000 katao ang nasa venue nang mangyari ang stampede. Hindi pa malinaw kung ano ang sanhi ng pagkamatay at pagkasugat ng mga biktima. Base pa sa report, nasa 23 katao ang dinala sa hospital kung saan 17 sa mga ito ay nakaranas ng cardiac arrest. Aabot naman sa 367 police officers at 241 security officers ang idineploy sa nasabing lugar para sa naturang music festival. Muna tayo ng iba pang mga balita sa ating mga kasamahan, Bombo Jane, dahil yung iba pang mga sinihan ay muli na rin palang magbubukas sa darating na Nobyembre 10. Ayon ho yan sa MTRCB. May balita si Bombo Marlene Padiernos. Bubuksang muli sa publiko ang iba pang mga sinihan matapos na ipatupad ng Interagency Task Force o IATF ang pagbababa sa Alert Level 2 sa buong Metro Manila. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo Philippines ay malugod na inanunsyo ni MTRCB Executive Director at Spokesman Benjo Benaldo na sa darating na Nobyembre 10 taong kasalukuyan ay muling bubuksan sa taong bayan ang mga sinihan sa iba pang bahagi ng bansa. Ani Benaldo, handa ng mga cinema operator sa muling pagbubukas ng mga ito sa ilalim ng Alert Level 2. We're very, very happy that today dito po sa Bombo ay i-announce po namin. I think sinabi ko na kay Bombo Elmar that a lot already of our cinema operators will be opening sa November 10 na po next week. No? So that's very good news sa lahat ng mga nasa bahay or gusto nang lumabas. Actually, allowed na po ang ating mga cinemas to open a few weeks ago. However, they are still following, of course, IATF protocols. Kaya they've been preparing for this.
last week, nakausap ko rin, mga 5 days ago lang, nakausap ko yung chairman ng SEAP. Actually, ang sabi niya, December 1 pa, Bombo Elmar, Bombo Everly ang opening. However, because nababa na into alert level 2, especially here in Metro Manila and the surroundings, now they're opening earlier and ready na po sila sa operation po ng ating mga cinema. Isa anya sa mga isinasagawang paghahanda ng mga cinema operators ay ang pagpapatupad ng 50% limited capacity sa loob ng mga sinihan. Aniya, kung ang mga lugar ay mayroon ng 70% vaccination rate sa mga A2 at A3 sectors, ay papayagan na ang 70% occupancy sa mga ito. Habang papayagan naman na mag-operate ng hanggang 80% occupancy ang mga establishmento na may safety seal mula sa gobyerno. Dagdag pa niya, para masiguro naman ang kaligtasan ng mga manonood, ay mahigpit din na ipapatupad ang health and safety protocol sa mga pasilidad ng sinihan. To answer the question, to assure our moviegoers, yung mga, I'm sure marami na excited dyan, Bombo Elmar, no? Bombo Everly, yung mga, especially yung mga nobya, di ba? Gusto na silang mag-date sa mga movie house. I'm sure sila yung mga isa sa mga excited. To assure them that it will be okay. May mga requirements po, no? One, proper PPE for all employees. That's a requirement. Next, disinfection of cinemas after every screening. Next, safety officers must be present. Kasi baka may mga unruly or may mga hindi nagsa-social distancing po. And then, ang isang requirement natin, proper ventilation and air filtration system in place. Next, staggered movie schedule. We're advising po na hindi sabay-sabay para ang mga tao po hindi sabay-sabay lumabas. No, that the operators will make it a point that staggered ang pag-ending para hindi sabay-sabay ang mga tao sa lobby, paglabas na different time schedules po. Frequent hand washing, entry and exit points. We're encouraging na different yung entry and different yung exit para hindi po magka-crowded sa mga entry and exit points po para dire-diretso lang po yung flow. Contactless payment is encouraged. And staggering seating arrangement will strictly be implemented. Samantala, nagbigay din ng kaukulang patakaran ng ahensya para naman sa mga naganais na manood dito. Requirement naman po sa ating mga moviegoers, sa ating mga cinema lovers, number one, of course, wear a mask at all times. Second, no face shields while watching. So medyo exception to sa requirement natin na in fact marami na pong nagre-request sa IATF and even si President Duterte, I remember he said once na pwede na sigurong tanggalin ang face shield. Ang isang yung face shield po ay pwedeng tanggalin while watching kasi naman po siyempre, 'di ba, medyo kung medyo luma na yung face shield natin, baka hindi na clear po yung movie, no. 3, no eating inside. 4, drinking water is allowed quickly, but it is allowed. 5, audience must also observe the following: 1 meter physical distancing, cough and sneeze etiquette. Hindi lang basta-basta magka-cough kasi syempre nowadays pag nagka-cough po tayo, umuubo, tinitingnan tayo, di ba? Proper hygiene and infection control, proper use and disposal of personal protective equipment, throw your own waste at the designated bins. Huwag po tayo magtapon ng waste kung saan-saan kasi syempre ingat tayong lahat. And stay seated and keep conversations to a minimum for the duration of the show. Paglilinaw naman ni Benaldo, hindi required na fully vaccinated ang mga individual na naganais na pumasok sa mga sinihan. Hindi po required, no? Kasi I think pag enter mo naman ng mall, may mga QR code na hinihingi sila and then they take your temperature. But to that question, I also asked that 2 days ago during our meetings twice. Ko tinanong, even during alert level 3 for the movie house po, ang sagot po nila sa akin ay hindi po requirement
yung vaccination. Una rito ay pinahintulutan na muling buksan sa publiko ang ilan sa mga sinihan sa ilalim ng Alert Level 3 sa National Capital Region, kung saan ay limitado sa 30% capacity at tanging mga fully vaccinated lamang ang pinapayagan na makapasok dito. Magugunita naman na sinabi ni Cinema Exhibitors Association of the Philippines President Charmaine Bauzon sa isang pahayag na umabot sa 21 billion pesos ang inilugi ng film industry at papalo naman sa 300,000 ang bilang ng mga empleyadong nawalan ng trabaho sa pag-asara ng mga sinihan mula nang magsimula ang pandemya sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, nasa 139 na partisipante na ang na-record ng Department of Science and Technology o DOST para sa Philippine Clinical Trial sa paggamit niya ng sleep aid supplement melatonin bilang gamot sa COVID-19, lalo na sa mga pasyente na may pneumonia. Iniulat ng DOST Philippine Council for Health Research and Development na ang project team sa pangunahan ni Dr. Camilo Roa Jr. ng Manila Doctors Hospital ay nakapagtala na ng 139 na participants. Mula yan sa 13 hospital sites noong Oktubre 29. Target naman ng kagawaran na makapag-recruit ng 350 participants para sa melatonin clinical trial. Gagawin ang clinical trial sa Manila Doctors Hospital, Dr. Jose Rodriguez Memorial Center, The Medical City. Diyan naman sa San Lazaro Hospital, Long Center of the Philippines, San Juan de Dios Hospital, Cardinal Santos Medical Center, Philippine Heart Center, Makati Medical Center, East Avenue Medical Center, Manila Medical Center, Vicente Soto Memorial Hospital at dyan sa may Philippine General Hospital. Ang nasabing proyekto ay isang randomized, double-blind, placebo-controlled na pagsubok na naglalayong matukoy kung ang pagbibigay ng mataas na doses ng melatonin ay mabawasan ang pangailangan para sa intubation o suporta sa bentilasyon ng mga pasyenteng na hospital ng COVID-19. At sa huli ay mapapabuti ang survival rate laban sa impeksyon. Layunin ng proyekto ay upang madetermina ang efficacy at safety ng high dose ng melatonin laban sa hospitalized patients na may COVID-19 pneumonia. Sa atin pang dagdag na balita, mahigit 200 public utility vehicles o PUVs ang napara ng traffic authorities sa unang araw ho ng implementasyon ng 70% transport capacity rule. Yan ay dito sa Metro Manila. Ayon nga kay Manuel Gonzales ng IAC, ang naturang hakbang ay bilang parte pa rin ng pagpapaalala na kailangan pa rin natin ng iba yung pag-iingat. Maraming mga public utility vehicles ang napara dyan sa may Commonwealth area sa Quezon City. Sinabi ni Gonzales na karamihan sa mga PUV ay punuan kung saan ang ibang pasahero ay nakatayo na lamang sa kalagitnaan ng bus at sinabi pa ni Gonzales na binibigyan lamang ng babala ang driver ng PUV na kanilang pinapara sa unang araw ng pagpapatupad ng pinapairal na mga patakaran kaugnay pa rin sa batas trapiko na panatilihin yung 70% na capacity o seating capacity. Ang pagtataas ng kapasidad ng mga pasahero sa mga public utility vehicles sa Metro Manila ay nagsimula noong Huwebes sa parehong araw na tinanggal ang curfew dito sa ating rehiyon. Sa dagdag pang mga balita, aktibong kaso ng COVID-19 sa buong bansa, posibleng bumaba sa 22,000 pagsapit ng Nobyembre 15 ayon sa Department of Health. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Tinatayang makakapagtala ng nasa 22,000 na kabuang aktibong kaso ng COVID-19 pagsapit ng Nobyembre 15, base na rin ito sa projection ng FASTER ayon sa Department of Health. Ito ay kapag nanatili pa ang kasalukuyang 82% sa mobility, gayon din ang pagsunod sa health protocols at kapag ang detection to isolation ay nasa 5 araw lamang o mas mababa pa. Ibinahagi din ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kapag tumaas naman ang porsyento ng mobility, posibleng aabot pa sa 52,393 ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Maganda naman dito kung magkakaroon ng improvement sa COVID-19 situation sa Pilipinas,
posible na makapagtala ng mas mababa pa sa 22,000 ang active cases sa buong bansa pagsapit ng November 15. Ang mga assumptions na ginagamit para sa projection ng COVID-19 cases ay nakabase sa mobility ng mga tao. Gayon din ang pagsunod sa mga public health standards, ang health system capacity ng bansa at ang vaccination rate. Ang projections ng ating FASTER team, which are our experts in our projecting the number of cases. No? So ang sabi nga po, meron ho tayong assumptions na ginagamit dito po sa ating projections. Yun pong mobility, yun pong compliance ng tao sa minimum public health standards, yung health systems capacity which represented by the detection to isolation time period at yung vaccination rate. So sabi po dito sa kanilang mga projections, kapag ka na-maintain natin yung current na mobility na sa ngayon, which is about 82%, at na-maintain po natin yung compliance natin to minimum public health standards at yung detection to isolation natin ay nasa 5 araw or less, tayo po ay magkakaroon ng active cases na 22,000 by November 15. And then, pagka po nawala po o tumaas ang mobility natin, ang atin pong active cases sa buong Pilipinas may reach up to 52,393. So kailangan maintindihan ng ating kababayan. Currently, our active cases is at 53,642 here in the whole Philippines. Kung tayo po ay magluluwag ng husto sa ating mga ginagawa, hindi tayo magagawa ng safety protocols, haba ang detection to isolation sa komunidad at saka yung ating mobility ay tataas pa rin, maaring ito pong ganitong klaseng numero na meron tayo ngayon ay ganun pa rin hanggang sa end of December. Pero kung tayo po ay makakapag-improve ng ating sitwasyon, we can go as low as 22,000 active cases for the whole Philippines by the end of November 15 po. So yun po ang ating panawagan sa ating mga kababayan na sana tuloy-tuloy po natin gawin ito para mabawasan po natin ang mga nagkakasakit at hindi po tayo magkaroon ng pagtaas ng kaso pagdating po ng Kapaskuhan. Nilinaw din ni Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pagkakatala naman ng nasa mahigit 200 mga bagong nasawi kahapon November 5 dahil nga sa coronavirus. Kasunod na rin ito ng pangamba ng marami na pagdami ng bilang ng mga namamatay sa sakit. Naitala naman ang peak ng bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19 nitong nakalipas na buwan ng Setyembre, kung saan nasa average na 193 ang COVID-19 deaths. Sa ngayon po, as of yesterday, it is November 5 kahapon, we have already reported 49 deaths and we are averaging 10 deaths per day. Kung yan po ang titignan. Pero pag kinumpara po natin sa ibang mga buwan, ang ating pong peak number of deaths happened in September when we had 193 deaths per day. Ang average po yan. Makikita ho natin sa bawat report natin sa pang-araw-araw, hindi po lahat ng nire-report natin sa bawat araw ay nangyayari for the specific month. Meron ho mga porsyento na nangyari noong Oktubre, noong Setyembre, noong Agosto dahil binavalidate pa ho natin yan. So yesterday's number of deaths, yung 200 plus, hindi po lahat yan ay nangyari ng Nobyembre. Nangyari po yung iba last month, nangyari yung iba September or August. So because we are still validating whatever the local governments are providing us as data. Samantala, pinunto naman ni Undersecretary Vergere na ang patuloy na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, partikular na nga sa National Capital Region, ay nakasaalang-alang pa rin sa pagsunod sa health protocols ng bawat individual, gayon din ang mga pagpapaigting pa sa contact tracing at COVID-19 testing hanggang sa isolation sa bawat local government units. Ginawa ni Vergere ang naturang pahayag dahil marami ang nangangamba na tumaas muli ang COVID-19 cases, kasunod na rin ito ng pagluluwag ng quarantine classification sa National Capital Region sa Alert Level 2. Ang patuloy naming panawagan at araw-araw po kami po ay nagpapaalala sa ating mga kababayan ang pagtuloy-tuloy na pagbaba ng kaso dito po sa ating bansa and specifically to NCR, nakasalalay po yan sa ating lahat. No? So kung tayo po ay patuloy na susunod dun sa ating mga safety protocols, kung ang ating mga local governments ay patuloy din pong
gagandahan at i-intensify ang kanilang pagresponde katulad po ng kanilang contact tracing, testing, isolation, tayo po ay makakapagtuloy-tuloy at makapagbukas pa ng ibang sektor. So it will all depend on how all of us will try to cooperate so that we can be able to sustain ito pong ating pagbaba ng kaso dito sa NCR and even in the whole country. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dako muna tayo dyan sa Kabikulan mga kabombo sapagkat may nangyari ho dyan na masaker at 5 yung naitalang patay, may isa pang kritikal. At alamin natin ang follow-up hinggil dyan sa report ng Bombo Radio Naga. Magandang gabi sa inyo dyan, Bombo Dennis and Bombo Jane. Ayun nga sa ngayon, malawakan na ang isinasagawang manhunt operation ng mga otoridad laban na sa sospek sa tinaguriang Tarusanan na massacre sa Milaora, Camarines Sur. Ito ay matapos naman na atasan ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang Police Regional Office 5 para sa agarang pagtunton sa sospek na kinilalang si Arthur De Leon. Mababatid na nasawi sa krimen ang 5 magkakamag-anak matapos naman na pagbabarilin at pasabugan sa barangay Tarusanan. Kinilala mga namatay na sina Romeo De Leon, 72 anyos, Samuel Cubilla, 21 anyos, gayon din ang 3 pang minor de edad, habang sugatan naman ang isa pa na minor de edad din, Bombo Dennis and Bombo Jane. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Corporal Rosilanda Moises, ang hepe ng Milaora Municipal Police Station, sinabi nito na habang nasa loob ng bahay ang mga biktima, nang bigla na lamang umanong dumating ang sospek, armado ng M16 na rifle. Anya, ang unang pinasok ng sospek at walang haba sa pinagbabaril ang bahay ng mga De Leon at isinunod nito ang bahay naman ng pamilya Cubilla, kung saan nga hinagisan pa nito ng granada ng salarina. At kaugnay nga niya na Bombo Dennis and Bombo Jane, dead on the spot ang sa karumal-dumal na krimen na iyan, sina Romeo at Samuel, habang agad naman na dinala sa ospital ang 4 na minor de edad, kung saan tuluyan na rin binawian ng buhay ang 3 sa mga ito. At dadagdag pa dito, halitan umano sa lupa ang tinitingnan naman ng motibo ng sospek sa nasabing krimen. Samantala, ayon naman kay Kapitana Brando De Leon, noong Disyembre 2020, nagkaroon na rin ng kaparehas na alitan ang pamilya ng sospek sa pamilya De Leon dahil rin naman sa kaparehasan na rason. Bombo Dennis and Bombo Jane, House Data. Bombo Lovely, para lamang sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, konting background lang dito sa sospek. Bakit ito'y kargado ng baril at pampasabog o granada dyan sa naturang insidente? Ano bang ginagawa nitong suspect na ito? Siya ba ay sundalo o connected sa anumang tanggapan, Bombo Lovely? Ang sinasabi dito, Bombo Dennis, itong suspect ay mayroon na kapatid na sundalo. At itong suspect ay isang umanong seaman, Bombo Dennis. Ay kumusta naman ang dahil manhunt operation yung pinag-utos na ni PNP Chief, anong diskarte ngayon ng pambansang pulisya na saklaw dyan sa Camarines Sur? Anong mga hakbang nila? May mga checkpoint ba na inilatag dyan? Hanggang saan yung extent ng kanilang paghahanap ngayon, Bombo Lovely? Ang dyan na Bombo Dennis, kung po pwede sa buong Camarines Sur talagang maglalagay sila ng mga personahe ng pulisya upang mas mapadali ang paghahanap dito sa sospek dito nga sa karumal-dumal na krimen na ito na nangyari dito sa Camarines Sur, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan, Bombo Lovely. At yan ang balitang live mula dito sa lungsod ng Naga. Ito si Bombo Lovely Padillo nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa Metro News naman mga kabombo, mga balita dito sa Metro Manila, naging viral ho na video itong puwersahang pagdampot o pag-aresto ng Task Force Disiplina sa ilan hong mga vendor dyan sa Quezon City. At naging trending topic ho ito
pinag-usapan at pinagtatalunan pa nga. Alamin ho natin kung ano ng mga hakbang ng lokal na pamahalaan hinggil ho dito. Tama ba yung naging pag-aresto ng miyembro ng Task Force Disiplina o nasobrahan ng disiplina? Alamin natin ang balita ng Star FM Manila. Inaksyonan na ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang viral na pag-aresto ng mga tauhan ng Task Force Disiplina sa ilang mga vendor sa isang palengke sa Novaliches, Quezon City. Pinagpapaliwanag ngayon ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang mga tauhan na nakuhanan ng video na persahang inaresto ang mga nagtitinda sa bangketa. Ayon kay Belmonte, iniimbestigahan na ng pamahalaang lungsod kung mayroong paglabag sa regular na operasyon ng Task Force. May ulat din na nagpaputok pa umano ng baril ang isang tauhan ng Task Force Disiplina. Sa kuha ng video, makikita na pilit na isinasakay ang isang lalaking vendor na umaalma at pilit na pinipigilan ng ilang kapwa nito vendor na hindi makuha ng mga tauhan ng Task Force. Hindi naman malinaw kung ano ang dahilan kung bakit inaresto ang ilang vendor, ngunit parte ng operasyon ng Task Force Disiplina ay ang panatilihing maayos ang pagtitinda ng mga vendor upang maging ligtas ang mga mamimili, gayon din ang mga nagtitinda. Nakarating na rin ang ulat na ito kay Quezon City Task Force Disiplina Head Rani Ludovica na nangakong iimbestigahan at hindi kukonsintihin ang mga tauhan sa ilalim ng lokal na pamahalaan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Weather Update. Maaari pa rin magkaroon ng maulan ang magiging lagay ng panahon sa ilang parte ng Visayas habang nananatili ang isang low pressure area. At ito ho ay huling namataan sa layong 185 kilometro sa silangan ng Giwan, Eastern Samar. At ito ay inaasahan na magdadala ng mga pag-ulan sa malaking parte ng Visayas ngayong weekend. Maliban ho dyan ay umiiral din ang northeast monsoon na nakakapekto naman sa Luzon region. Ang northeast monsoon, ito yung hanging amihan at inaasahan ho na unti-unti ng lalamig sa loob ho yan ng susunod na 2 linggo. Batay na rin sa mga pagtaya ng Pag-asa DOST dahil lumalakas na yung hangin na nanggagaling dyan sa Siberia at sa China. Kaya ito, pinaghahanda yung publiko na maging pagmatsyag dito ho sa paglamig ng temperatura. Lalo na yung may mga kondisyon sa kanilang kalusugan na hindi makakabuti sa kanila. Yung malamig na temperatura ay maghanda na. Lalo na yung mga nasa lugar na mataas ang lokasyon. Kaugnay pa rin ho ng paglamig ng temperatura ngayong holiday season na papalapit na sa ating bansa. Samantala naman, minor de edad na subject sa buy-bust operation at isang iba pa arestado matapos makumpiska ang halos 2 million na halaga ng shabu. Ating alamin ang report ng Star FM Cebu. Arestado ang 2 lalaking drug suspects sa sinagawang buy-bust operation na masakop ng City Intelligence Unit sa Barangay Punta Princesa nitong lungsod ng Cebu. Maliban sa 17 anyos na nahuli, arestado rin ang kolektor ng kita sa mga naibentang droga na kinilalang si Reggie Sangkadan Santos, 30 anyos. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 255 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng aabot sa 1.7 million pesos. Tikom naman ang bibig ng dalawa tungkol sa mga droga na nakumpiska. Isinagawa pa umano ang operasyon laban sa menor de edad na suspect makalipas ang 2 linggong surveillance. Inihayag pa ng mga otoridad na makapag-dispose ang nahuling menor de edad ng 1 kilo ng shabu at maubos ito sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Dagdag pa, nakatanggap rin umano sila ng mga ulat na mga menor de edad na ang ginamit ng mga drug personalities para makapag-distribute ng droga. Nahaharap ngayon si Santos sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 habang patuloy naman ang isinagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pinagmulan ng mga droga. Mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Nadakip naman na admin sa isang investment scam nangakong bibigyan ng refund ang lahat ng mga resellers nito.
May pagulat ng Star FM Davao. Handa umanong isa sa admin ng REPA palawagan ng isang investment scam na mag-refund sa mga resellers nito. Ayon sa isa sa nadakit na si Khadija Sabani, mayroon na umanong iilang resellers ang naibalik ang pera na umabot sa 3 million pesos, ngunit siniguro nito na hindi siya tatakas at may babalik niya ang pera sa iba pang resellers na hindi pa nakatanggap. Malalang nahuli ito sa pwersa ng CIDG Region 11 sa pakikipagtulungan ng Davao City Anti-Scam Unit ang 5 personay ng nasabing investment scam. Kasama sa nadakip sina Jorelyn Dami 43 anyos, Mahimo Dami 46 anyos, Alhaber Dami 19 anyos at Amer Hadjinor 42 anyos. Nakatakda namang sampahan ng kaso ang mga nadakip sa araw ng Lunes, November 8, 2021. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Naipasa sa US Congress ang $1.2 trillion sa bipartisan infrastructure bill na isa sa mga haligi ni US President Joe Biden sa kanyang $3 trillion economic vision matapos ang ilang buwan na internal deliberations at pagkahati-hati ng mga Democrats. Naitala ang final votes na 228-206 kung saan nasa 13 Republicans ang sumuporta sa nasabing panukala habang 6 na Democrats ang kontra rito. Ang batas ay siyang magkahatid ng $550 billion na mga bagong federal investment sa infrastruktura ng Amerika sa loob ng 5 taon. Kabilang ang pera para sa mga gagawing pondo para sa kalsada, tulay, mass transit, riles, paliparan, daungan at daluyan ng tubig. Kasama rin sa package ang isang $65 billion na investment para yan sa pagpapabuti ng infrastruktura ng broadband ng bansa. Ang isa pang $7.5 billion ay mapupunta sa pagbuo ng isang pambansang network na mga plug-in na electric vehicle charger. Magugunitang tinawagan ni Biden si House Speaker Nancy Pelosi bago maghating gabi upang batiin siya sa pagpasa ng infrastructure bill. Bombo Sports News. Itinakda na sa araw ng Martes ang pagbisita ng NBA champion na Milwaukee Bucks dyan ho sa White House matapos na imbitahan ni US President Joe Biden. Nakatakdang bigyang pugay ang Bucks sa isang simpleng seremonya bilang world champion at huling bumisita ang isang NBA team dyan sa White House ay noon pang taong 2016. Natigil ang tradisyon sa pag-imbita ng presidente ng Amerika sa NBA Championship at dati ay inimbitahan din ho sila ni dating US President Donald Trump na umabot sa iringan sa ilang mga players. Sa darating naman na Lunes ay haharapin muna ng Milwaukee ang Washington Wizards bago tumungo doon sa White House. Kinabukasan at samantala doon sa naging laro naman kanina ay pinahiyaho ng New York Knicks ang Bucks ng ilang paso sa score na 113-98. Umabot sa 21 points ang naging kalamangan noong una ng Milwaukee at sa huli ay nahabol ho ito. Ito na ang ikalimang panalo ng NBA defending champion habang sa panig ng New York, ito naman ang kanilang ika-6 na pagkatalo. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, yung Pinoy artistic gymnastic champion na si Carlos Yulo ay makakauwi na rin ho sa Pilipinas matapos ang nasa 2 taon na pananatili nito sa Japan kaugnay sa kanyang mga sinalihang laban kasama na ho yung nakalipas na Olympic Game. At may report ang Star FM Bacolod. Sigurado na makakasama ni two-time World Gymnastics Champion Kaloy Yulo ang kanyang pamilya bago ang araw ng Pasko kung saan nakatakda itong bumalik sa Pilipinas sa Desyembre 23 matapos ang halos 2 taon na pagsasanay at pag-aaral sa Japan. Bago umuwi ng bansa ay lalahok muna ang 21 anyos national gymnast sa isang torneo sa Japan ayon kay Gymnastics Association of the Philippines or GAP President Cynthia Carion. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa ina ng Pinoy Artistic Gymnast Champion na si Angelica Yulo, sinabi niyang tuwing nag-uusap anya sila ni Kaloy ay ang pag-uwi ng Pilipinas ang bukang bibig nito. Lagi niya sinasabi every time na mag-uusap kami na gusto kong umuwi namimiss ko na kayo. Ganon. Very vocal siya na gusto niyang umuwi talaga. Nagmula si Yulo sa pagbulsa ng gold medal sa men's vault at silver medal sa parallel bars na nakaraang 2021 World Artistic Gymnastics Championships
na isinagawa sa Kitakyushu, Japan. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Patuloy pa rin ang pagbuhos ng pagbati sa naging panalo ng Pilipinas sa pamamagitan ni Maureen Montaigne sa Miss Globe 2021. Kabilang sa labis na nagbubunyi ay ang pamunuan ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated dahil sa back-to-back win para rin sa bansa. Kung maalala, noong nakaraang linggo lamang ay nanalo rin si Cindy Obinieta bilang Miss Intercontinental 2021. Ayon pa sa namumuno ng Binibining Pilipinas na si Stella Marquez Araneta, labis silang kumahanga sa naging achievement ng 26 anyos na Pinay model event host na mula sa Batangas. Sa ngayon, hindi raw sila makapag-antay na masalubong ito at ipaabot ang mainit na pagbati matapos na talunin ang may 50 mga contestant sa iba't ibang panig ng mundo. Si Maureen ang ikalawa sa nanalo ng Miss Globe para sa bansa kung saan ang una ay si Ann Collis noong taong 2015. Si Maureen ay pinanganak at lumaki sa Chandler, Arizona, USA. Sinasabing liban sa dugong Pinay, siya rin ay may French descent. May tuturing na veterana na rin sa beauty pageant si Maureen. Noong taong 2013, siya ay napiling first runner-up sa Mutya ng Pilipinas. Sumamak din siya sa Miss Arizona pageant hanggang sa lumaban sa Miss USA 2015 at pumwesto sa top 15. Pagkatapos ito, sumali rin siya sa Miss World America noong 2017 at naging first runner-up. Kinurunahan din siyang Miss Eco Philippines noong 2018 at naging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Eco International na ginanap sa Egypt kung saan nasungkit niya ang first runner-up. Dito namang taon siya napiling Binibining Pilipinas Globe na naging kinatawan ng bansa kaninang madaling araw sa bansang Albania. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtapos sa ating balitaan, ang Bombo Radio Philippines ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 49 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa karigad sa takna, ng alas 7 sa gabi. May gabi sarad sa hangga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, Pizza 6 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa rin pagparagad sa aton nga pag-ulop na sa karon nga gabi, may kopod na ang inyo sa rin alagad si Bombo Ponce Espino. Kung may kita alas 8:30 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagwan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang buko sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa rin nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers sa mga tagman sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakaulihi nga mga report nga nagtranabo, assign sa resitag sa cameras of responsibility. Antes ang tanan ng pagtamito sa ato sa rin nga mga kauturan, mga tagpramati na ito na abroad, mga pinagdata nga maragrense kag mabakulod noon nga dito sa luwas ng pungsod. Garagalang taon na karagapati pinagi sa Facebook. Pinagiban sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre kita ang makitaan man kag mabatian pinagi sa YouTube. No, i-search lamang ang Bombo Radio Bacolod. Live na iya makabanan no, nga makitaan kita dira kag mabatian sa YouTube. Kamusta nga aton nga mga taga Paramati no sa 630 kHz sa tagsa kalilusoan sa ila nga mga radyo. Ang mga utod na nga sila si tagsa ka mga puluyan no kag syempre ang makuturan manaton no nga ara sa masalakyan. Iban yati nagapalauli pasubong no sa ila si tagsa ka mapuluyan because man sang sining ti syempre naglagaw-lagaw gintreat ang pamilya sa mall. No, subong ang mall da matamat naman nga gadamo ang tawo no. So ti daw signs na ini no sa ngaton nga matamat na kapag balik na no into normal no kag ti kontani sa kwan man ni no tingo ta nga makabalik kita makabran sa imbisan sa MGCQ na lang. No, ang lowest nga level of quarantine status naton diri sa may bahin no sang syudad sang Bacolod. Kaya mo naman lang ginahulat naton Anyway, speaking sina, no, sa abahin sa ato sa ring makota sa ato sa ring headlines, no, with regard sa ring nasambit iya makabanan nga apilasyon sang syudad sa Bacolod. Di dumayo nga balita ini, no, because nga ti ang DOH Region 6, no, sa diri makabanan, sabay na sa ato sa ring makota at the same time sa ato sa ring makabombo, no, ang nag-confirmar no sang siring pagpadalom sa syudad sa Bacolod ko nag-classify sang Bacolod City under sa bahin sang alert level 2 no as of November 5, 2021 after 2-week growth rate of COVID cases no nga nubo no sa Makabanan or nagtaas ni by 61% pero ti gin paidalom na no kay nagligad no sa bahin masato sa ring makauturan na ang aton nga no ang aton iya makabanan nga status alert level 4 nga mo man to gani ang ginlibugan sang aton sa ring ulo kon nga no nga ti nag alert level 4 kita no so ti nag-apilar kita kay do kalimbawa sa nati second to the highest no kay alert level 5 ang pinakataas and then ti ang sabahin sang aton sa diri makabanan nga no nga alert level is number 4 no so kwa sa natin doon nagbalik naman kita iya makabanan sa kwane no balik naman kita sa kanding so muni karon ang aton siring nga gusto iya makabanan i-plastar man no so may kopod naton karon via Zoom aton siring executive director no sa Emergency Operations Center o kon sang EOC sang syudad sang Bacolod nga si Anay City Councilor M. Ang
Surahan naton. So ang katumbas kuno sini is MGCQ. Ti may mapagbag-o bala kitang expectaron. Pero until November 15 ini, no? So ti depende na pag-abot sa November 15 kung manubo nagadubo ang aton nga kaso. So it could be nga ti ang curfew naton basi mabalik na kita sa alas 11. No, ka curfew ka mamatamat man balik abang negosyo, no? Sa bahin sang aton sa nga syudad. Kaya na-notice ninyo ang pagdamo sa matawo sa mamos because of vaccination. No? Nga damo na ang nakabaton sa bakuna, tagduha na ka doses ang nabaton nga mabakuna sa aton sa nga makotag. Isa man sa mga rason, kung nga ang nagnubo ang aton sa nga kaso, no? Sa COVID-19 because man sang vaccination. Because man iya makabaran sa vaccination. No, so ti ang paglantaw nato sa diri nga ti kabay pa nga magsigi-sigi, no, ang ining nasambit iya makabanan nga vaccination naton kag syempre madamo pagid, no, ang pwede, no, sa dili makabanan nga mabakunahan. Subong ari kita nagatutok sa vaccination sa mga kabataan. Kag of course dugabay sini karon yung impormasyon sa dili makabanan sa aton man sa pagpalagad. Ang update sa vaccination aton kado gamay na lang nga porsyento ang aton sa nga ginalagas para malabuot na ang aton nga herd immunity. So what's next, no? After nga ti ma-hit na to ng target yung makabanan sa herd immunity, no? So everybody happy. Samtang duga pa sa diri nga mabalita yung makabanan sa aton sa nga pagpalagad. Ang pamunuan sang 62nd IB, no? 62nd Infantry Battalion ang naghatag sa pasidungog, no? Honor, patriotism sa nagkalamatay, no? Nga encounter sa Sitio Tios, Barangay Quintin Rimo, Moises Padilla, Negros Occidental, sang Tiligdan nga Nobyembre 3, 2021. Dini man nagkalamatay, no? Amo ni sa Corporal Vincent John Triro, kag sa Barangay Tuoy, Himamaylan, Negros Occidental, kag subuman si Private Cesar Ayan Eleuterio, no, sang barangay Haina Norte, Hamindan, Capiz. No, so ining duha ka man nagkamatay ti inangin isa sa mga baganihan, no, sa natabo sa ring engkwentro. Di amo gina ang kabuhi iya sa bahin sang Philippine Army, no, nga kon kaisa di ang mga rebelding no People's Army man ang mabintahan, no, sila man ang mapatsyan sang ila sa ring mga miyembro kag kung kaisa ti militar man no, pero tani, no, tuldukan tara ang ining problema sa insuransiya, no, diri sa aton sa may bahin sang Negros Occidental. Di galing kay ti may iban pa sa gyapon, no, nga sarado na ang pinsar o kag daw hindi na iya makabanan makwan, no, hindi na iya maliso, no, ang ila sa tagsa ka mga pabinsaron. Sa gihapon sala nga pagpati, no, although ang pag-alsa against sa gobyerno legal, no, kasi naman bing waay nagareklamo, sino man bi ang waay nagabuyayaw sa gobyerno, isa sa aton ang may kinamatarong, no, nga magbasol, magbuyayaw, magtamay, no, sa aton sa riga gobyerno, pero sa mga husto nga pamaagi hindi pwede nga ti dalon ti ini sa bitbit armas, no, nang magsaka kita sa bukid, no, mag-enkwentro hanay kita sa militar ka makapulisan, ti paano naton ma-attain iya makabanan ang development, no, sa isa ka lugar kung amo malang ning aton nga unod sang pinsarta ang utok pulbura, no, ti siyempre hindi magapabilin ang Negros Occidental, no, sa aton nga makabombo sa magamo nga lugar. No? So may interventor si Bombo Grace Batong karon sa commander sang 62nd IB si Lieutenant Colonel Melvin Flores. So pamatian naton niya makabanan, no, kang pinaklaito sa pagtransport sa mabangkay, no, sang sining mga biktima, no, nga mga militar naton, no, nga ti way man sa kaluoy, no, nga ginta ang ulo sini hasta magluluwa niya sa utok pasensya sa mga nagapalan Yapon. No, so kag ti nagkalamatay, no, so
ti sa gihapon, no? Kita ti bilang pag-ulkid, no? Sang kalinong kagatawayan kasi siyempre after ginaton na mo, no? Ang peace and order ti dala na dang aton pagpanawagan, no? Sa mga utod naton, no? Kada sa bukid gabitbit sang armas kag nagpalayo sila sa tagsa ka mga pamilya, no? Nga mag-surrender na or magbalik na o kaya man sila nga ti magbalik sa sabak sa gobyerno no? Para nga makangkon sa mga programa, makabaton sa mga livelihood, makapangabuhi sang matawhay. Pero lain man ang kakartabo subong, no? Ini after nga ti mabalaan sa marebelde, nga grupo utod ang mga upod nila nagbalik sabak sa gobyerno, gintatap sa gobyerno, no? Gin sa pupo sa militar, bao ginapadihutan man nilang patsyon man, no? Ining mga utod ta. At kung kaysa napilitan man lang magsulod sa grupo sang mga rebelde. Masubo, no? Nga istorya nga mo ni perming aton sa nga ma-eksperensyahan, no? Dari sa may bahin sa area sang probinsya sang Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligan sa takna ng alas 7. Karon man, bantayan ninyo karon ang pagpurigan sa aton sa nga recap, no? Sa pagbisita sa kadua ka pinakamataas na opisyal sang pungsod Pilipinas, no? Vice President Leni Robredo diri sa probinsya sa Negros Occidental sa sulod sang duha ka adlaw. Kulo naton, no? Diin ni siya nagapadulong kay ti kahapon, no? Sang udto ari di sa estasyon sa Bombo Radio, no? Nagpatpat sang iya sa nga mga accomplishment, no? Ti siyempre eleksyon na mo. O ti pangpatpat gina mga accomplishment, no? Kaya awat pa. O makadugang-dugang pa sa pagsalig sang tao masaling ay tuod, no? Damo man gali maprikto. So ano pagid, no? Sa dito mga kabayo, so no, kibot ako sa kay Vice President Leni Robredo na itong padlagan sa presidente, no? Nagapa-interview na sa media. Pero sa nagligan pagbalik na diri sa after 2 years, no? Kay duwa kuno ka tuig sa balik di because of pandemic, no? Kadua to sa magbalik diri, sus ni interview wala. Perte nga pinalagyuhan ay. Muna bala, no? Dapat kung elected public officials, kamo hindi ko manago sa lokabanyo. No? Kinanglanon sang tao, especially kung mataas pang posisyon, no? Muna bala. Ti kaling kaya mo gibaning mabatasan sa mga politiko, Kung hindi mag-eleksyon, hindi man magpakita sa publiko. Sige, dugang ka na ito na karoon ang pagpatpat sa mga ginhiwat niya diri kapag bisita sa sulod sa duwa ka adlaw sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kay kahapon, nagparegan mo sa courtesy call, no? Sa tatapan sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, kag dire sa bahin sa Bacolod City Government Center, kag ginsugata man siya nanday Mayor Evilio Bignardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag upod man sa aton nga mga city councilors, no? Dari sa may syudad sang Bacolod. 18 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7 diri sa aton siring palatuntunan. So sa aton nga mga kabombo kag batag paramatita, no? So ang Bombo Radio Philippines sa wala gidagbuya sa tunga sang pandemya kag maisog nga ginlunsar ang 3 ka nationwide nga promos para sa tuig 2021. Sa first quarter, no, aton nga ginunsar ang Buena Mano Salvo Year 16, no, nga nagpanghatag sang 8.5 million pesos at total prices. Kalakip na diri ang ika-73 na ton nga Bombo Millionaire. Diri na di sa bahin sang syudad sang Bacolod, no? Sa persona ni Alicia Caba, Lula Alicia Caba, no, sa Barangay Bata diri sa may syudad sa Bacolod. So ika-73rd millionaire na ton, no, sa Buena Mano Salvo Year 16 nga Grand Draw. Sa tunga-tunga sang sari nga tuig, ginsundan sang enhanced swerte sa palengke promo karagbuya man sang 6 million pesos para sa kada semana nga kasiyahan sa mga promo senders kag suki nga matyendahan. Grabe mo pa premyo sa nila. First prize 5,000 pesos, second prize 4,000 pesos, third prize 3,000 pesos. Diding mo kitas na. Kagamo ini ang last quarter nga promo nga nagsugod sa Tilikdan nga Nobyembre 1 Lunes tuig 2021, no? Nga adlaw-adlaw sa dito mga kabanan, Lunes tugto Biyernes
magapanagtag na kita sa mapapremyo, makasiyahan gamay 6 million pesos, no, total prizes nationwide. So kabugusan, may 3 ka mga nationwide kita ay makabanan nga promo, no? 3 ang Buena Manosalvo, ang Swerte sa Palengke, kag at the same time, no, ang 1-2 Panalo Part 20. Subong, no, 1-2 Panalo Part 20. A total of 20.5 million pesos sa total prizes. Nagintigan na sa Bombo Radio Philippines sa piyaksang sulit-sulit. Nga pagsirado sa ekonomiya kag tuman kadako, nga pagtilaw nga aton tanan nalampuasan. Gani pinagi sa 1-2 Panalo Promo Part 20, marayon gid ang Pasko kag ang madason ikas 74 nga bombo milyonaryo, no, nga aton mabuloan sa mismo adlaw sang Pasko. Ang grand draw naton natuon gid sa December 25, 2021. Pasko gid, no, December 25, 2021. So magasugod na sa Lunes, Nobyembre 1, sang talikdan Lunes na panghatag na kita sa mapapremyo, no, hasta kahapon Biyernes. Adlaw-adlaw nga kasiyahan, araw-araw balde-balde pa premyo na, may kasiyahan pa. Kag bangod nga promo ini sa Bombo Radio Philippines ang premyo mo nagahulat sa tanan nga magmaswerte nga matagdao. So may ara kita sa 6.6 million pesos sa total prizes nga panagtag nationwide, no, sa grand draw naton. May magadaog as grand prize winner naton makabaton sang 1 million pesos nga cash. Grand prize kay may 4 ka mga winners nga makabaton sa tag 50,000 pesos. Isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kag isa sa National Capital Region, no? 50 pesos kada isa. Maswerte nga mabaton kada isa sa tag sa Carion. So ang aton nga guaranteed prices per area, meaning to say, nga may Bombo Radio kag Star FM Bacolod, no? Diri sa kon may Bombo Radio kag Star FM stations sa masyudad ka probinsya. Diri sa aton may magadaogid sa grand draw. Sang first prize naton is 15,000 pesos. Ang second prize, 10,000 pesos. Ang third prize, 5,000 pesos. Sa kada istasyon sa Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga daily winners, no? 15 ka mga winners. Kada semana nga may mabaton nga premyo nga 1,150 pesos tanan. So ang breakdown sina, no? May 500 pesos in cash kag 650 pesos worth sang gift pack. So Lunes tubto Biyernes sina. So ang promo magadugay sa sulod sang 7 ka semana. Araw-araw may kasiyahan sa 1-2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio Philippines. Agad na magpasakop mabakal sa required proof of purchase ang aton nga promo sponsor sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar. Isunod lang sa puti nga sobre ang masunod nga mga proof of purchase, no? White legal size envelope, no? Ang aton nga mabaton, no? Sa puti nga sobre. So, pwede kayo makalakip, no, sa isa ka empty standard pouch o kon label sang Silver Swan vinegar plus isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kon 4 grams equivalent na niya sa isa ka entry. Isa ka empty standard pouch o kon label, no, sang Silver Swan vinegar plus isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kon 4 grams equivalent na niya sa isa ka entry. So, Silver Swan, sukang puti, sarap asim, kag Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong, wow! Gina-rekomenda man namon sa inyong pabakal sa mga produkto sang Orocan, no? Produkto sang Orocan. No? So, tagsa ka pabakal mo sa produkto sa Orocan, mayroon na sang sticker, no? So, ang sticker, kuhaon nyo na, kay magamit na ito nina as proof of purchase. So, isa ka sticker, isa ka entry. Ang nami pagid, kay luwas sa sticker, hatagan pagid kamo sang coupon. Mangkot lang ka mo sa mga cashiers da, no? Kamadicers. No? Sang coupon, sang Orocan. Basta Orocan product sa baklon mo, timedala na ang sticker ng produkto plus na may coupon. So, isa ka sticker, isa ka entry. Kung coupon naman gamiton mo, isa ka coupon, isa naman ina ka entry. Ang coupon da, kahit promote subong is 1-2 Panalo, nibot sa lingon nga 1-2 Panalo lang ilakip nyo da. No? Ang ibutang nyo ang coupon. No? So, napagkit ina da, ang bisan nga promo sang Bombo Radio, so pwede ina nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. So, gusto mo bala, no? Nga maging protektado 24 oras, no? Kag ahataw ka sa galaw, use Rexona after every bath. No? So, para gati sa kainiton sa siringa panahon, ba, ti kinanglan gid nga presko kita, no? So, kung may ginatago, ikaw dira ka hindi mayo nga baho, no?
sa aton nga kilikili, at ari gina-rekomendar naton sa inyo no, para nga hindi man ma-turn off ang tupad nyo sa salakyan, ang inyo nga makaistorya, ang inyo nga malabayan. Ko isa no, ibang isa no, balipat ka man no, mamutang. Paglabay mo na to, tingala ka nga binalikid ang imong kwan mo. Nga ikaw na daw bakali kay tiara gali. Parang makwa ina kag looking fresh 24 hours ikaw, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. May sachet ina, no? So ang sachet kung magamit yung produktos na ang unod, pwede nyo na magamit as purchase, no? Sa isa ka sachet sang Rexona Dio Lotion, no? Sa bisan nga variant, pwede na nga mangin isa ka entry. O kung isa ka empty regular sang Rexona o kung junior nga roll-on ba na, no? So pwede na magamit sa bisan nga variant, isa na ka entry. No, so mo nang sekreto sang kuan ko no, sa mga may ginatago nga malain nga baho sa tagsa ka Ilocanta. Gamit ka sang Rexona, protektado ka 24 hours. Pwede man no, makagamit ya makabara sa isa ka bottle cap sa bisan nga size, no, sa Alfonso Brandy pilian lang sa light, platinum, zero o kon Solera. No, so isa lang ka bottle cap na kontakop sa Alfonso Brandy, isa na ka entry. Baklan nyo na sa mga misis, dabla? No? Si Mr. Ti nagakuan gina nga problema si misis. Paano ni si Mr. man? Doon ay naging performance sa aw. Kaya kapabugtaw ini sa paminsaron mo. No? May guro baklan ta si Mr. Alfonso Brandy ay. No? Panahalin sa trabaho. Doon ko kapoy sa iya. No? So, doon sa simpo sa akon. Tayo mo na, ang bali niya sang mga misis, no? Kaya ati may baklat Alfonso Brandy. Pero kuan niya nang papabulong sa kakapoy ini, no, kay manti sa kadop ti almo si init mo. No, para lamang kita kwarta, no? Nga ipakaon sa imo sa ring nga pamilya. No, so tagaan nyo si Mister kay ti magpurupagsik man or para nga magpurupagsik man si Mister kon maka paumpaw sa Alfonso Brandy. Sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Pwede man, no? Kamadala makalakip iya makabaran sa mga masunod, no? Coupon sa Alfarate Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon, isa na naka-entry. Isa ka coupon, ay gatag sa tagsa ka, isa gatos ka pesos nga balor sa pagbakalo kong pagprenda sa mga lahas ka grilo. Sa Alfarate Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House. Bisitahan mga branches ni para sa aton sa Bacolod City and Negros Occidental. May biyahe naman ang Roro, ang Fast Crop, pakadto sa Iloilo. Ang mga branches sa Dalan Guangco, J.D. Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, Cag Plazuela di Iloilo. No, sa Florete Pawn Shop and Jewelry, Diamond and Pearl House. So kung may worth 2,000 pesos ka mo prenda man o kung bakal sa malas ka grilo, no, may ara ka automatic 20 ka coupon. Kay ang 2,000 pesos, may 20 ka isa kagatos, no? So, kung 20 ka coupon na, sample na, so may 20 ka na automatic ka entry. Sige, ano pagid? No? Pwede man makagamit sa isa ka blister pad o kung banig, sang panyawan, luyang dilaw, plus mangustin, plus makaboy food supplement capsule, isa na nag-entry. O kung isa ka, blister pad sa panyawan banaba, plus garlic, plus makaboy food supplement capsule, isa na naka-entry. Sad Panyawan, basta Sad Panyawan, manunggal, tatak, magaling. So, wala na, no? Kapos siya makabanan naton nga patpat sa iyo sa mga proof of purchase naton, di ba? Mahapos pangitaon, bisan din ka lang na. No? Mga mabutika, magadto ka mag-grocery stores, mga supermarket, sari-sari stores, makita nyo nga to yung mga proof of purchase. Sa inyo puti nga sobre, isulod din na ang mga proof of purchase pinang-mention naton, silyuhan sa Mayo. Sa likod sa sobre, sulat yung kompleto nga pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase week number, ang pangalan sa promo, no, title, ang 1-2 Panalo Part 20. Sa Star FM kag Bombo Radio, pangalan sa stasyon nga ihulugan, no, either sa Bombo Radio, Bacolod o sa Star FM Bacolod. No, so kahit linibo-libo ka mapapremyo ng aton sa liga paragtag, no, sa aton nga mga maswerte, no, sa didri nga mga atag daog. So, last November 1 to November 5 until yesterday, no, may 15 na kita ka ma-winners agin pangatagan naton sa premyo. Siyempre, kanami sang yuhom-yuhom kay may 1,150 pesos tanan nga
premyo nga ginpauli. 500 pesos nga cash, kag worth 650 pesos nga gift pack. Ihulog inyo sa ring entry sa Madrapak Centers nga napamutang naton, no, bisan din kala diri sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental o kun diri sa estasyon sang Bombo Radio, pwede ka mo makadrop by diri, no, sa garahe lang naton. No, diri lang sa dalom, di na ako magsaka diri no, parang kuan ina mo, no, nakakapoy-kapoy na, no, so kay because of pandemic man subong, no, so limit kita anay mga bisita. Drak mulog no, sa garahe sang Bombo Radio, facing kamo dire sa estasyon, sang Bombo Radio arada sa right side sa garahe naton. No, so take note man, sa banag padala sa inyo sa ring entries, no, magpamatikid kay hindi gid magbulag. Sa pagpamati kay base malawagan imo sa ring pangalan, kay hindi ka makaabot sa totalana nga oras, ma-forfeit ang imo nga premyo, ihatag damon ina, no, sa bag-o nga winner nga amon nga gabuton. So, may anom lamang ka mo ka oras, no, nga deadline kon malawagan or after nga malawagan ang inyo sa ring pangalan. Kadto na sa dayon sa estasyon sa Bombo Radio ni magkalipata, dala sa sang duha ka valid IDs with picture, ipa-photocopy nyo na ina nga daan para sa pag-claim sang inyo sa ring nga premyo, no. So 15 winners every week, no, sa sulod sang 7 ka semana. Grabe, no, amo ning longest running promo, no, diri sa bahin sa pungsod Pilipinas sa balat ng radyo. Ang Wanto Panalo Part 20 na master na, no, Part 20 na kita, no. So ti amo ni sa kahapos, no, wala na mo kamo ginapabudayan kay ti parang mas mahapos, no, para sa inyo ang pagbaton sa mga papremyo kay makabulig kami, no, sa inyo nga mga kauturan naton, no, nga sa tunga-tunga sang pandemya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 32 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Pagbalik naton may kopro naton via Zoom, no, ang aton nga Executive Director sang Emergency Operations Center sang syudad sa Bacolod, Ang, no, para sa sining pag-reclassify sa aton sa Alert Level 2 sa sining pandemic. Kay so nato pa dugang, no, mga vaccination, pediatric vaccination, ang aton nga ongoing vaccination man sa mga vaccination centers na, no, sa mga mall, sa mga kabarangayan, no, pila na. Kag syempre ti dali ta na lang maabot gid. Dali ta na lang malabot ang aton sa nga target nga herd immunity, no, nga makabakuna kita 240,000 people diri sa syudad sa Bacolod para sa aton nga herd immunity. Magabalik kita pagkatapos gilamang sani. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. May kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Sa Pamradyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Parang kapon Japon nga nagapati diri sa aton sa ringa para tuntunan sa zona libre. Kapon sa alagad bombo pon sa Espino. Sige, karon dugay-dugay no mangin kapod naton ato sa ring Executive Director sang Emergency Operation Center. No, sang syudad sang Bacolod no other than former City Councilor M. Ang, no? Kay ti isa man sa madako ini makabanan nga pag ibalaw na to, no? After nga ti gin reclassify, no? Sang Department of Health, no? Kung sang DOH ang syudad sa Bacolod, no? Sa makabanan siguro toton lang kung makasulod niya sa aton nga Zoom. No, so ini may kagtanan sa pagbutang no sa NITF no sa alert level 4. Grabe no, halos kulbaan man ang tanan paghambal mo nga alert level 4 mo. No, pabatian sa banya mo na ni ka delikado no subong dito sa bahin sang syudad sang Bacolod no kapag bisita ka dito no daw makuha nimo ngati ang kaso to taas kag delikado no kay second to the highest di siya mo ti alert level 4 next to kuan sa or dalom sina ang next na sina sa alert level 4 is alert level 5 no so amo ning ginayamo nato nagligad nga ang aton siring kuan no ang aton nga sitwasyon diri no ngati late no ang response sang NIATF sa sining mga nagakalanabo bla or senaryo karaga katabo sa bahin sang tagsa ka LGUs no so iti hindi naton minsindihan ano niya man ano ka delayed gini asang NIATF no ti kun why kita nag-apilar sini I don't think kung ma-classify ini sa alert level 2, no? So ito hindi ta mapapasugtan. Kaya kung alert level 4, ti damo na kita, no? Mga i-implement nga mga restrictions, no? Diri sa aton ti subong, no? Ginapakwa na ang aton nga mga barriers sa bahin sang aton sa nga tagsa ka mga salakyan. Oh, ang face shield, amat-amat naman ginapakwa. No, bala, so to nakibot kita kay kung nag-expectar kita kung tani, no, sang medyo matulutawhay nga sitwasyon, no, kag makakuha na kita yabla, no, patigano kita sang pag-relax, no, daw mabalik naman kita sa daan nga mga helikotonta. No, so amo ni siya. So ti mayo ini kay ti according sa bahin sang DOH, no? Classify ini nila, no? So ti after sang pag-classify, so anong ma-expect naton? No? So do we have any changes ayhan nga matabo sa aton nga like sila curfew naton, no? Ang curfew ta dapat ibalik na naton sa 11 PM. No, kay ang curfew naton nag 10 PM ini after iya makabanan, no, nga kuan kita, no, nag GCQ HR kung may heightened restrictions, no, sa general community quarantine. No, kati sang una magalas 11 ang ibanti do medyo makabawi pa, no, sang ilang negosyo especially kung kagabihon, no, kung gabi nga negosyo naton no kay na-notice naton diri sa bahin sang syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental ang negosyo yang nagabuhi diri sa aton kung gabi nibla no so damo-damo gid man kultura naton nga nagalagaw kung gabi no so since nga nagsugod ang pandemic no so dira kita iya makabanan no medyo nag-adjust nagbag-o
no, ang aton nga kwandira, no, ang aton iyang tawag sa gani nga mga hilikoton, no, hindi na kita makapag-abi, no. So di gadero kaagi ta curfew alas 8 mo sang ginpadalog kita sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Temprano pa mo, no, ano lang nga may martial law man, ano man ang, no, nga may martial law, no. So ti ina part sang aton nga kwan, no, part sang aton nga kwan nga tawag sa gani, no, nga pagdisiplina sa makoto nato kato ko pabayan ta lang daw ay virus o daw ay sang COVID-19, no. Ti agyan ta man na, no, kung ano kabudlay kung ano ang ginsilot sa aton, no, sang sini nga virus. Sa niya ang Executive Director sang Emergency Operations Center, no, sang siyudad sa Bacolod, former City Councilor M. Ang. No, sige, Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Open mo si Bombo Pons. Hello? Okay. Sige, no, so 45 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi, dirman sa aton sa ring nga panatuntunan. So mayon kay atis inform naton diri dugang, no, ang aton nga mga pumuluyo, no, diri sa may syudad sa Bacolod, no, kay damo-damo tog pinamangkot ligati alert level 4 kita Bombo Pons, ano na lang na matabo, no, kay abi ko anay kung amat-amat kita nga magabalik na sa normal. Pero nga nga nag-alert level 4 pagig kita, no. So pati ako natingala man to, no, abi nyo, no. So muna ganing ating palabot ko ng mensahe ta, no, sa Department of Health, sa DOH, sa bansang NITF, no, para nga atis kuha man nila to no, makamarasmas man sila to, makabugtaw man sila to, kay piling ko no, tulog pa na sila to no, ang taga NITF do tulog pa sa rin sitwasyon nga tigin kuha kita sa alert level 4. Balikan ta aton nga former EOC Director, no, Councilor M. Ang. Councilor, may gabi sa imo sa liwat si Bombo Pons ini. Go ahead, Councilor. Hello? Sige. On air ka na, Councilor? Di yata guro mabatian. Di sige, no, sa delegate kami mga adjustment kita mga kabanan, no, sa linya sa ato sa ring komunikasyon, no, kung maalang-alang sa karon Bombo Harold sa piyak kita maagi na, no, kay para nga makuha naton, no, matigayon talang aton sa ring interview diri sa aton sa ring pag-alagad. So 47 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Feeling ko hindi niya ako mabatian, Bombo Harold, no? So that's why sa response sa akon. Sige lagi kandi hold on ya mga kabanan, no? Kay mga taga-syudad sa Bacolod, no, nang kuanagid, no, excited naman. Pero hindi bot silingon nga tik alert level 2 na ta, kay equivalent sina is modified general community quarantine, no? Magpinagusto naman ta, no? So kung pwede ta na pag dugangan ang pagpasaway, no? Kadto ka ba sa vaccination centers ta ka mag-avail sa bakuna no, kaya may kontribusyon pa na nga mabulig, no, kamo, no, sa pag pataas ato sa number of vaccinations up to 70%, no, nga pag labota sa aton herd immunity, para nga hindi nagtambundayan pa. Kita mo kung ano-ano lang yang ipapanaog diri nga mando sang NITF sa aton. Why man isang taga NITF kay Manila to subong perdi pa ta gani sa Manila. Perdi pa ta sa Manila gati kung sipon Bacolod City, although a highly urbanized city ini, pero it's only have 600,000 population. No? Ang Manila, no, millions ang milyones ang populasyon, pero kung nantaw naman sari-sari man tao dito. Di mo nga mabalaan ko di sino di nagasulod ni di nagagwa. Alert level 2 na ang Manila, kita alert level 4 pa ta. Subong mo 21 na lang aton sa ring kaso.
21 na lang ang aton nga kaso sa subong sining adlaw, based sa aton sining record nga nakuha sa bansang Region 6. No? So nagadubo iya makabanan. So subong adlaw we have 21. No? Local case isa ang LSI nga nagpositive. Samtang ang probinsya sa Negros Occidental may 51 ka local case. Ti imagine, no? So ti ako expect man nga ti bisan sa national, no? Subong ti pila na lang, no? 1,700 na lang ang aton nga kaso. Subong sa ring adlaw nga record ti nagadubo, no? Ang aton nga kaso, no? So bisan pa nga ang ginalantaw ni naton ra, no? Nga ang vaccination bisan nga ti kung kisa nagauntat kita sa vaccination, but dako gid ang nabulig sini. Pila ka mga eksperto, no? Ang nagpahayag nga ti dako gid ang bulig sa vaccination. Kung alang sa iya na lang personal abi, no? Sa piyak na sa piyak gina tawagan naton, no? So ti areho nagpadala sa dio. Hindi sa makasulod sa meeting. Sige, sa telepono na lang tamagi, Bombo Harold, kay maalang-alang kita karon. So, standby sa ato sa ring mga at the same time sa ato sa ring mga kabombo, no? So, direta, para nga makalusot kita dayon di, no? Sa bahin sang aton sa ring interview sa Executive Director, no? Sa Emergency Operations Center, no? Sige, Sensagid, Councilor, no? Medyo nagbisyo to sa piyak naton nga communication. Anyway, Councilor, good evening sa liwat. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod with Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi sa tanan ng mga listeners ng Bombo Radio. Yes, salamat gid, Councilor, no? So ano ang latest, no? Kay although ining apelasyon, no? Finally may sabat na gid man, no? Councilor. Well, actually, ang natabo sa Bombo Pons, ang November 5 na assessment sa aton sang DOH Region 6, Western Visayas, level 2, alert level 2 lang kita tungod na naog ang aton nga mga gatekeeping parameters. Ano ining mga gatekeeping parameters? Ang 2-week growth rate ng mga cases, ang attack rate, ang healthcare capacity utilization rate naton nanaog tanan. So ang assessment sa aton base sa mga data sa data analytics ng DOH Western Visayas, ang dapat nga alert level naton is alert level 2. However, gusto ko na karon Bombo Pons kay ang ginhatag sa aton nga risk assessment for the period of November 1 to November 14 is alert level 4 kita. So officially, alert level 4 di kita ya until aksyonan nila ang letter ni Mayor Bing nga nagahingyo si Mayor Bing na i-downgrade kita sa mas manubo nga alert level tungod gani sa mga numero naton kaga mga data naton nga nakikita nga subong nagpanaog ng aton mga cases. Oo. Amo na sa basihan gali, no? So ang kaso dako gid ang contribution sini once nga magnubo ang kaso ta director, no? Yes, Bombo Pons. Basta magnubo ang kaso, naturally naganubo na ang mga percentages naton, no? Ang for example, ang ginabasihan na nila 2-week period. So dapat sa 2 weeks 14 dias manaog ng imo nga cases. Kung magsaka sa gani, mataas man ang imo alert level. So amo na siya ang basihan kag ang of course ang capacity sa mga hospital naton ang utilization rate manaog man siya. So halin sa mga 90s, 80s, subong nagimo na lang siya sa mga 68% or even lower. So nanaog din man siya. So ang equivalence ni is MGCQ na, no? So anong expect naton sini after November 14, Councilor? We are expecting na magnubo ng aton alert level by November 15. Or hopefully kapay patani mag-reassess sila sa aton after 1 week base November 7, who knows, no? Base kung
i-reassess kita nila kag i-downgrade man sang national IATF. May follow-up letter si Mayor nga nag-reiterate sang iya nga request for a downgrade using the data nga sa DOH regional office. So, may mga pagbag-o bala kita kay TMGCQ na in terms of sa aton nga curfew, no? Ang capacity sa mga restaurants for dine-ins, no? Posible nga magtaas ini ang mga gatherings nato, especially sa mga simbahan, Councilor. Yeah, kadako sa diferensya, Bombo Pons, between alert level 2 ag alert level 4. Imagine, kung araw kita sa alert level 4, ang capacity limit ng dine-in, no, mga restaurants, yun ang kakaon sa sulod sa mga restaurants, pareho man sa mga religious gathering, sa mga salon kag barbershop, 10% lang ang allowed na limit. 10% lang sa capacity. Whereas kung alert level 2, 50% ang allowed. 50% ang allowed. Amuman ang government offices. Ang government offices, ang allowed lang nga in-person mag-report sa mga opisina. Kung alert level 4, kita 20% lang. Pero kung alert level 2, masaka na siya sa 50%. Ang mga kabataan, kung alert level 2 kita, pwede na ang tanan, no? Tanan na, pwede na allowed to move around na ang tanan nga ages. Pero sa alert level 4, 18 and below, hindi pa na sila allowed na magwa. Pobopon. So, kadako isang diferensya. Kadako din sa nga ito na mga in terms of the restrictions, ang epekto sa business, sa economy, kadako kayo. Imagine kung ikaw tagiya sang restaurant, kag ang allowed nga magkaon sa sulod ng restaurant mo, 10% lang sa imo capacity, hindi na siya ka-trespasser sa imo operational cost. So, kung mag-amo na siya nga sitwasyon, mas mayo pa manira sa mag-operate ka, kag 10% lang imo pasudlon sa imo restaurant, mag-pierde ka sa operations mo for that day. Sige. So, anyway, so ma-expect man naton diri nga makapagwa sang EO, another bagong EO ni Mayor Bing, Councilor, para sa siring alert level 2 naton nga classification? We are still awaiting ang decision ng National IATF sa appeal ni Mayor Bing. At the same time, sa follow-up letter sa iya nga, actually, hindi na sa appeal ang tawag kay ang alert level system is not subject to appeal. In short, kung ano ang classification ginhatag sa imo sa isa ka LGU, hindi na siya pwede ma-appeal unlike before sa community quarantine status, nga ginatagaan siya sa ang mga LGU nga mag-apela sa ilang community quarantine classification. Hindi subong sa alert level, hindi pwede. So, ang Mayor Bing, explain naton kung nga dapat lower ang alert level naton. Okay. Sige, no? At least makabawi na, no? Kag makadugag-duga na may income, ang mga restaurants naton, parlors, no? Kay tipiko sa sining madudugay man ang pagpabili naton sa GCQHR, no? Do pila man kaman sa Councilor? Yes, oo, madugay-dugay man kita sa GCQHR. And amo na ang rason na Bombopon, nagapati kita, especially si Mayor Bing, ang EOC, kay ginatanaw ta everyday ang mga data since downward na gidman ang aton nga cases. Nagapati kita nga dapat mas manubo ang aton nga community, ang aton nga alert level system. So we are expecting kung tani nga makabawi na kita, makaamat-amat na kita, balik sa ginatawag nga new normal kung tani nato, no, maka-proceed na kita sa new normal. Kag diri tagid makita Bombopon ang correlation sa vaccination number kag sa pagpanaog sa cases. Kay ini isa na kasi mana nga nagsaka ang aton nga mga vaccination numbers tungod sa aton intensified campaign na house to house, purok to purok, barangay to barangay nga pag-kampanya naton for vaccination. Nagtaas ang aton vaccination number. Makita amuman ang pagpanaog, remarkable sang pagpanaog sa aton nga cases. So
kaya nga good correlation kung latawon ta. That's why importante gid nga malabot ta ang herd immunity as soon as possible. Okay, no? So speaking sa vaccination, the second topic ko naman sa imo da Councilor. No? So actually ang actual nga figure naton subong sa mga vaccinated kag fully vaccinated naton nga makauturan, so dot jutay na lang gid ang laboton nato, no? Yes, why nakalabot 20%, nagadlagan na lang mga 15% na lang sang aton target population bobopon, malabot na ang herd immunity. Actually, in terms of numbers, mga 60 plus thousand na lang na siya ka ang balakunahan ta nga para malabot na ang herd immunity. Kag kung basihan ta sa aton daily nga accomplishment sa daily vaccinations naton nga mga naga 3,000 kita every day hasta sa 4,000. Mga 22 days maubos na malabot na tani ang herd immunity. Galing kay depende na ako ng mga tao willing kung willing sila nga magpabakuna, no? Willing sila mag-submit to vaccination. So kung hindi gidya kag may kapatihan sila ya kung may mga hesitancy pa sila, amo na ang aton nga gina-reach out kag amo na ang medyo challenging para sa aton. Kaya kung mag-operate lang tanan, wala na tani sa blood tungod kompleto kita. Ang bilog nga bulan sa Nobyembre, kung bingati malabot naton ka mahitang target naton, no, Councilor? Yes, definitely. Definitely malabot din naton. Galing kay kung hindi sila yung magpabakuna, amo na nga aton challenge dira. Okay. So kinanglan mako-operate gid ang mga unvaccinated naton nga mga kauturan, mag-cooperate gid sila magpabakuna para malabot gid na ang aton target population. Kaya ang aton target nga makalabot kita sang herd immunity tani before the end of the year, no? Ang aton nga goal is before the end of the year or before Christmas. Okay. Dako ginang pasalamatan sa naton. So kuan gid tani, no? Cooperation sang mga pumuluyo naton, no? Kay anyway, subong di naman gid sila nga daw kabudlay na gid magkadto sa vaccination centers kay may mga vaccination taxi naman kita nga sulod sa mga barangays naton. Yes, house to house na kadto na sa mga purok-purok. Kag every day na kumpupon. Every day nagalibot ang aton nga 5 ka vaccine. So malabot gid sila, wala na gid rason nga hindi sila makakadto sa vaccination center or kay tungod kulang ang mga bakuna, damo-damo kita bakuna subong. Okay, so amo man lang sinagali, ano? So ano ni ang mga minors ni naton niya kung iset aside na sila iabi, amo ning actual nga mga 20% na lang gid ang bilhin? Yes, sa aton nga target nga population, wala mo mag-compute ka sang herd immunity mo kwaon mo ang sabilugan nga population, no? Let's say ang total population sa Bacolod is 630,000. So kwaon mo na ang 70% sila, 70% of that, ang amon computation sa 70% is 424,992. So dapat mabakunahan ni tanan ang 424,000. So subong, as of now, nagadlaga na 85% sina sa 424,000 nabakunahan na with at least 1 dose of vaccine. So ang kulang ta na lang, nagadalaga na lang siya mga 15%. 16-15%. So kadutay na gilang na nga numero kung mag-cooperate ang aton mga kauturan, ang mga taga-Bacolod nga unvaccinated, pag mag-cooperate lang sila, jutay na gilang na malabot na ang herd immunity. Amo lang na galing sa pamangkot, no? May wino abi, no? Kung malabot ang aton herd immunity, what's next, no? Diri, Councilor. Yeah, kung malabot ang aton nga herd immunity, ang aton sunod sina is ang mga booster dose, ang booster doses naton, and at the same time, makuha na i-remove na ang mga restrictions, bombopon, and makaamat-amat na kita resume, kag makatrabaho na kita for our pandemic recovery, no? Economic recovery naman ang aton nga himuon. Okay, no? So at least
no? So hindi na kita siling ati mag gwardyahan ta na, ano I mean? Gwardyahan ta ng aton siling syudad, no? Pero naabi. So makuha na guro ning mga limitations naton kag ati syempre sa trabaho, no? Bukas mga negosyo. So amat-amat bangon ang aton nga ekonomiya na. Amo na na-expect ron ta. Yes, that is it. Absolutely. Busilingon, bangon ang aton ekonomiya, ang mga earning activities, ang aton mga pumuluyo, ma-resume na. So, baka amat-amat na mabalik na mga trabaho, ang mga negosyo, fully operational na. Siyempre, kung fully operational, gani mga negosyo, damo sang employment opportunities para sa aton mga kauturan, para sa aton pumuluyo. So, mabalik ang economic activity, no? Kag ang economic vibrancy sa aton nga syudad, and hopefully amo ginangaton nga ginahulat nga matabok puntani. Sige, no? So anyway, last day na lang guro, Councilor, imong mensahe nga mabilin sa matag para mati naton sa subong nga gabi. At Bobo Pons ginakalitay nga nagnubo ang aton nga cases during the last 2 weeks, no, duha na kasi mana subong nga ayon nga manugdo ang aton mga kaso sa COVID. Nagdugo man ang aton nga mga COVID deaths. Silingon ang mga nagakapatay bangod sa COVID, nagnubo man, remarkable man ang pagnubo. Damo na may mga bakante na subong sa aton mga hospital, aton mga isolation facilities. Nagsira na kita sa iba ni isolation facilities tungod jutay na lang pasyente. Pero wala na nagakahulugan, Bobo Pons, again, ang aton reminder. Wala na nagakahulugan nga kung magwa kita, hindi na kita magamit ng mask. Pareho lang gihapon ang aton nga paghalong, pareho lang gihapon ang aton nga pag-protect ng aton kaugalingon. Kag regardless of your vaccination status, kinanglan basta ara ka sa guwa sa hindi mo panimalay, kag ara ka upod sa iba nga mga tao nga hindi mo upod sa imo nga household. Dapat nagagamit gihapon sang mask properly, kag naga-physical distancing din, 1 meter away halin sa iba nga mga tao. So amo lang ang aton reminders, kinanglan safe kita tanan para nga sige-sige na ni nga magnubo ang aton nga mga cases kag mapindukanta na ini nga pandemya kag makabalik na kita sa aton normal nga pagpangabuhi. So kahapon 21 adun to kung subong pilang case naton Councilor? As of today, ang aton nga mga ang bag-o naton nga cases, ang bag-o lang ginagwa nga resulta is dara kita sa mga 42 cases. Pero damo na di 1, 2, daw anom na di ka pamilya. So kung tanaw mo 42, mayari isa ka pamilya, anom sila sa isa lang ka household. Mayari isa 5. So jutay na nga mga households ang affected. Kung sundon ka nga sa alert level system, surgical lockdown ang ginahimo, butulingon ang household lang nga affected amo ang pina-lockdown. Jutay na gini affected nga area. Okay, sige, no? So that's a good news. No? Anyway, Councilor, thank you again sa saling opportunity. Happy weekend sa imo kag good evening. Thank you very much. Thank you man Bobo Pons kag let us all stay safe and God bless. Okay, salamat gid, no? Si EOC Director, former City Councilor M. Ang, no? Sa dinamakabaran sa aton man sa ringa bakot at the same time sa aton sa ringa mga kabombo. No, tiyan mo to, nabatian ninyo no? Ang interview naton, expectaron ta, no? Sang mga pagbago na. Sang aton nga restrictions sa sunod sa Bacolod, after gati classify kita into alert level 2 sang DOH sa Region 6. So may sulat pa ito si Mayor Bing sa NITF, no, nga kung pwede ito maluganta na ang aton nga mga ginapatuman diri nga restrictions sa sunod sa Bacolod. Para nga tisa, no, finally makagulugin hawa naman kita sa matawhay. No, kay ning COVID mo ni nagpatay sa ekonomiya ta kag nagpalumpiga sang tanan-tanan na lang, no, because kay COVID. Kag tiyan mo na operasyon naton dugang, pila na lang to, no? Less than 15 or 16%, no? Malabot na ng aton herd immunity nga mabakunahan naton. So that's close to pila na lang, mga pila ka thousand na lang below November.
kung damo mapabaksin ti labot ng herd immunity ta, no? Basta gani may herd immunity, mahita ng target ta, sang herd immunity, everybody happy. Amo mala na ang solusyon sa dara. Di nga hulaton da pa mag-Disyembre, hulaton da pa mag-Enero. Ang importante subong ati bisan pa paano, no? Kuan na kita, no? Nang libre na gawa kita, pero I'm sure nga ang face mask ini pagidi asi makwa, no? So ti pinakapunto da, no, nga kung vaccinated na tatanan mawalaton magid ang virus aton po hindi na maka-atrakar, hindi na mangin delikado. Mangin mild na lang igo sa lawas ta kay may bakuna na kita. No, kay hindi na mag-severe nga ti kung kaysa masubo-subo man nga magadala pa sa imo nga kamatayon. No? So, di mo na siya ang kaimportansya sa ni. So, lauman na to na ang positive nga response sa mapmuloy sa sunod sa Bacolod para sa sining pag-hit na to sa aton nga target, road to herd immunity. 10 minutos sa kaligid sa atak ng alas 8 diri sa aton sining nga pagpalagad. Isang kato report ni Bobo Gracelyn Lobaton ang duha to ka mga kuambla, no, makatapo sa militar nga nagkaramatay dito sa bayan sa encounter sa may banwa sang Moises Padilla ang ginpagdulong na sa ila sa tagsa ka mapuloyan. So ining duwa si Corporal Bien St. John Trero, no, kag Private Cesar Ayan Eleuterio. Makaluluoy man ti nagkaramatay, no, in the name of patriotism, no, sa pagpangapin, no, sa ato sa riga pungsod, no, paglagas sa mga rebelde, no, nga makabig nga ti enemy of the state, no. May interview sa Bobo Gracelyn Baton sa Battalion Commander sang 62nd IB, Lieutenant Colonel Flores. Kag ang kabukusan ng pagbisita duha ka adlaw ni Vice President Leni Robredo diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Bobo Gray sa patrol, please come in. Yes, Bobo Pons. So, ang update ta diri sa encounter sa Moises Padilla, nagligad nga mga adlaw na tabo Bobo Pons. Ang duha ka mga sundalo, no, kon army nga napatay sa nasambit nga encounter Bobo Pons, ang nadulong na sa ila mga tagsa-tagsa ka mga pulian, no, kag ang pamilya ang nagakasubo gid, kag ang aton nga mga kasundaluhan ang bug-os, no, nagahatag sang ila nga suporta Bobo Pons labi na gid sa mga pamilya. So ang mga pangalan nila, no, amo si Corporal Vincent John Trero of Philippine Army, kag ini siya Bobo Pons, taga Barangay Tuoy, syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. So ang isa Bobo Pons, si Private, no, class Cesar Ayan Eleuterio of Philippine Army, Barangay Haina Norte, Hamindan sa probinsya sang Capiz, no, ang iya si ni Bobo Pons nga residence. So Bobo Pons, ining mga duha nga napatay ang pagatagaan, no, sang pagkilala kag suporta man sa ilang pamilya kag Bobo Pons. According kay Lieutenant Colonel Melvin Flores of Philippine Army and Commander sang 62nd Infantry Battalion, is lang sa mga lunsay membro, no, or sundalo sang 79th Infantry Battalion, Bobo Pons. So, si Private Class Bobo Pons, Private Class Cesar Ayan Eleuterio, during sang encounter dito sa Moises Padilla, naigo ni siya sa iyang abdomen, no? Samtang nagabulong siya sa mga upodya nga napilasan, Bobo Pons. Uy. Yes, no? Siya ang tamaan, siya ang napatay, no? Samtang nagabulong siya sa mga wounded ya nga mga kaopdanan. So, Bobo Pons, ang ini naman nga si Corporal Vincent John Trero ang naigo sa ulo. No? Ulo ya iaigo. Dason, background nila nga daw Bobo Pons. So, ining si Corporal Trero nga taga Himamaylan, tumandok gid siya sa Negros Occidental, kadiri gid nag-graduate Bobo Pons sa probinsya ta. Apang si Cesar Ian or Private Class Cesar Ian Eleuterio dito gid sa Capiz Bobo Pons nag-graduar.
So, Bomopons, dako-dako ni ang mabato nila halin sa gobyerno kay casualty gid patay gid no sa pag tabo nga encounter. So Bomopons bisan amo na tabo ti hindi kita kabayad pero ang ila sini nga pagsakripisyo no sa paghatag man sang seguridad sa atong mga kauturan no during sa ilang pag-encounter or kung lagas sa mga makawala nga grupo ang hindi gid Bomopons mabayran bisan sentimos pero kay ang aton sini nga mga kasundaluhan no ang nagahatag gid sa pagkilala sa ila. So kumbaga Bomopons no sa ilalom sa litrato sa nga nila duwa loved by the people, feared by the enemy sa gihapon no ang ila sini nga linya sa mga kasundaluhan. So Bomopons no sa paghatag sang honor no pagkilala sa sini nga mga napatay nga sundalo sa Moises Padilla encounter, pamatian tang pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores ang commander sang 62nd Infantry Battalion. Yes, ma'am. Na-inform na Bombo Grace yung kanilang families. At sa kasalukuyan ay transport na rin yung mga cadavers nila. Opo. On the way na sa mga respective na mga families. Dian Centero at saka si Private Ian Serio. Mga nasawi doon sa Eleuterio naman ay taga Capiz. So nasa na po mga labi niya po? Na-transport na rin ngayong araw yung kanyang mga labi sa Panay. So ito pong si Corporal Vincent Chan Trero po, sir. Ito po siya nag-graduate na sa Negros, no? Or nag-training? Yes, ma'am. Opo. Ito po siya sa Negros nag-graduate. Pati yung kanyang mga pamilya ay... Yung si private class po, yung isa po, saan po siya nag-graduate po? Bagong graduate lang po ito, ma'am, ng pagkasundalo at private po siya, ma'am. Dun sa Capiz po? Opo. At actually, siya yung gumagamot dun sa mga wounded nung siya ay natamaan. Okay po. Saan pong tama po? Sa ulo po? Sa abdomen, ma'am. Sa abdomen. Isang tama lang po? Opo, ma'am. At medyo fatal yung kanyang tama. At saka po yung isa na si Corporal po, saan po yung tama? Si Corporal pero ma'am may tama sa ulo. Okay. So, condolence po, sir, no? Kailan pong libing nila? Hindi pa po nakaka-decide yung mga families nila, ma'am, and we will inform you kung kailan po yung schedules na yun so far. Sa ngayon ay nakikidalamhati muna kami sa pamilya ng mga nasawi natin kasama. Marami pong death benefits ang matatanggap ng pamilya. Automatic nga po dyan yung may mga galing pa po galing sa ating Pangulo pag may mga battle casualties, ma'am. Aside from that, meron ding yung lahat ng benefits niya, even yung mga yung sa kanyang mga dependents mo may bibigay. Saka parangal din po sa kung may mga equivalent po yan, ma'am, lalo na kung battle casualties, medyo malaki-laki ang kanyang tulong na matatanggap. Okay, pauti kasubo man Bombo Grace, no? So mga single pa ni sila? Yes, Bomopons. Mga single pa ni sila? So Bomopons, wala na ako nakapamangkot no regarding kung single o kung kung family. single, tiya makabenepisyong maginikanan niya no? Pero kung may pagabuhi niya, ang sawa niya, kagkabataan niya. Yes, Bomopons. So posible Bomopons, si Corporal may pamilya na, si private class, posible man nga wala pa, kay bago pa man lang Bomopons. Ate, may haraman niya nga, bisan bago pa lang niya, may haragan ni 14 anyos, may pangabuhi na. Oo. May haraman Bomopons, no? I-verify tala na kay Captain, kay Lieutenant Colonel Flores, no?
Yes, babapons ko. Kag subong no, gapatigayon sa gihapon sang hot pursuit operation Okay. sa natabong encounter. Kag ang mga casualty naman mabapons sa pihak nga bahin or sa mga wala nga grupo, padayon sa gihapon ang pagdetermine kung pila man gigabilog kag ang ila sini nga background mga pangalan mabapons. So ang kansa na ang mga wounded to ay naman dapat kabalakan to nga kag wala naman critical dito sa ila. Stable na sila babapons no according kay Commander Flores. Sige. Ti balawon tabi, duha ka adlaw nga pagbisita ni Vice President Leni Robredo din sa nagkadto diri sa Negros kag Bacolod. Babapons no natapos manggid no ang kadto diri, pagbisita diri sang aton nga Vice President no of the Philippines nga si VP Leni Robredo. Babapons. So kung madumduman ta sang November 5, 2021, which is 5 de Nobyembre, Friday nga adlaw. Kapon, no? Yes, bumapon. So, last 9, gis sang aga, nagpatigayon sang stationary caravan. Bumapon. Dito na yun sa Halino, Bacolod Silay Airport. Yes, so Bacolod Silay Airport. Dason, nagtapos or kadto sa Daruwin sa Lisay, nag-Rest Occidental, no? Kag ang mga vehicles no nga nag-upod bawapon sa stationary caravan, more or less 1,000 bawapon sa mga vehicles. So, bumapon, pagkalambot no, pagka tungtong sang oras sang launa 15, may ara sang si Medyanay diri sa Bumbo. Yes, bumapon. So, before no, sang hapon na sang November 5, nagpadulong diri no ang Vice Presidenta sa Bombo Radyo Bacolod no sa stasyon ta sang las 8, no las 8 sang aga. Kag diri no nagpatigayon sang interview bumapon no sa iya kag dason naglamot na sa launa 15 sa People's Assembly and Consultation with Vice President Leni Robredo Magpapons no dito sa Convention Hall sa Acacia Hotel Bacolod no Magpapons sakop na sang police station to no Burgos Street Extension Reclamation Area Bacolod City Magpapons kag may ara sang program dito no suguran sa papangamuyo kag may ara nga message of support from 3 sectoral representatives no laban Leni Negros Occidental, Negros for Leni or N4L, youth sector kag ang response sang Vice Presidente ta sa mga 3 ka grupo kag may picture taking sige naman wala ko no kakis alang gid na aabot diri magkadto ang aton sining Vice Presidente. So bumapons pagkatapos sina las 2:15 may ara sang press conference no hilikapan sa mga media tabapons kag ang iya sini nga upo didto no si Governor or former Governor Rafael Lito Coscolwela labamopons. So ang venue dito sa ground floor sang Acacia Ballroom, Acacia Hotel Bacolod kag pagka lambot na mabapons no sang November 6 tapos ang press con sa November 5 November 6 mabapons Saturday nga adlaw kag aga pa mabapons las 8 nagbisita kagina no sa Banwa sang Murcia no ang grupo nga Women's Association no ato dito mabapons lakas ng kababaihan. So may ara nga mga programan ang ipatigayon kag madaon dito pumapon sa mga nagasuporta sa aton sining Vice Presidente no ang ining adlaw do Pink Day pumapon no kag Grabe no, pink ha? Yes, pink. No ano sa pumapon no simbolismo na sang joy no kumbaga. So pumapon may ara sang Rice Retail Store ang MWA Women's Association kag LNK sa sitio Sombingko no barangay dump site
Murcia Negros Occidental. So dito nagpadulong ang aton sini nga Vice Presidente kag nakipag istorya ang aton sini nga VP no sa ila kag ginkamusta mga wapons yung mga bulig bala no halin sa aton nga Vice Presidente. So sang pagka After sa to lambot, din sa Murcia. yes mga wapons sa Murcia. So pagkalambot no sang alas 9 lagina. So may ara nga palugaw ni Lenny kumbaga mo tawag ya sa iya sini Ara nga ginayang iya nga lugaw, ni ginay madula, no? ara gidang lugaw namin ang lugaw mo po no pink man no ang duag sa mga plastic dito nga sudlan sa mga pagkaon kag ang lugaw colorful man mo po no unlike ya sa mga gilabakal tabala sa mga karinderya. So palugaw ni Lenny no sa Sitio Sumbingco man mo po Sumbingco no open court lang kag dito nagpatigayon sang pamahaw no kag mamopons ang iya sini nga dason nga kadtuan o kung ginhimo alas 10 sang aga blessing kag inauguration sang Lenny Kiko Negros headquarters. So si Senator Kiko ara man no halin sa November 5 upo diyan man mo pons sa aton sining nga Vice Presidente. So ang ining inauguration mag-blessing natabo pons sa Araneta Street, Bacolod City, Negros Occidental. Sa Cyber Center Kag ang ining blessing inauguration no ang upo diri nila mga Angat Buhay Youth Groups no kag JCI no sa amo tong event mo pons. So amulan na mo pons no pagka dugay-dugay nag-ano na siya balik na Manila. Oo, nagbalik na sa hotel kag naghimos na pa Manila. Okay. Sige, at least balo ka ti Negros ya kuan giban na dia ligad LP country na di kay diri nagdaog na sa di sa Negros dako abansin yan di kay Bongbong Marcos no Bombo Grace na witi pass is pass no susubong ti bago namang pagpanghangkat ini depende naman sa mga tawo no kung sino ila sakdagon sino butuhon nila nga himuon mangin next nga presidente for 6 years no sa pungsod Pilipinas. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo Pons. So, ang mga report nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 26 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8. May na mga nabili lang kita nga mapanumdom. Balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses. Ay nakaligan sa takna ng alas 8. Malang-alang na to sa ringat tempo, no? Kung Saturday until 8:30 na lang kita because ato sponsored black time. Standby ka mo, alas 9 karon Santos Rosario, kag ang Bombo Hanay sa gabi. Happy weekend sa iyo tanan-tanan nyo lagad Bombo Ponce Espina. Nagapasalamat sa po na pagkumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!